mpaka mwisho. Ombi langu kabisa, ombi langu na maneno ya kinywa maneno ya kinywa changu, nataka nikupendeze ili niende na wewe mpaka mwisho. Tebetimo tegerere gusaba kwa onkoroki okugani kwago onkoroki okugani kwa onkorigo kogania korokia amayago chiasanya sae komogo Kenya sae okugania kwao ngokora kore kimagi kuna mpendeza Mwenyezi Mungu. Ombi lako, ombi la moyo wako kabisa, sema mbia boni gataga kubukugani kuri andake gokogo kia obosibonye sagosoko kia sobosibonye samo tegele, sema mbia boni ga karibu sana, sema mbi ya bene emambi na indenya satu anchero tuigolire bisili twabokire bire ya Jumapili ye tariki 19 mutenyino yo gatano na kabiro mwaka 2026 wakire bya happy Sunday Jumapili ngia Jumapili ntorero Jumapili ya bene 07851020704102 entiri magi kire togo cha kumurobere bwe mambingi ya Jumapili tuchaka soko sababu na radio. Halo Tusabe tatanya sa yamone kiagara watu kidia chota oyo butasa iri sa nige ne taje bo bangire ta yara maya gutana bya obu yabo otiga bokoreke kiagara kwa sabira ya makabu na siri taje Yesu Kristo mturito. Amen. Asante sana siri sorofa. Asante, shukrani sana. Karibu motegele simambia boniga na bugusangana cha SMS line 0706102102 ndekere ujumbe gwetera senseme ya Facebook live radio vuna 102.0 FM simambia boni kireto abukire Jumapili ya beno ko manyamage kayontegere tekorati namba chene chisimi 0785102102 0704102102 vuna radio. Halo radio vuna lo natuwa kire magi abwa kire bia rete kama mongori kona no muyo twanjere twabokire ana tigato sangali ngana to sisani wasowa. Asante, karibu sana leti kama vuna radio. Halo radio vuna magi wakire abwakire bia yeso twandire ya lero wabokire zini kibasuli nyanko begetongo. Karibu sana Fenike kia baba sema mbie boni ga 0785102102 vuna radio. Halo Mai bwakire naende bwakire bia ule dia moni ya Samson ndi autoka. Yes ami Ono tokotegerete bakachisa inya. Asante, karibu sana vuna radio. Halo Akimage mwana muntu bwakire bwakire bia gari yake tazando jona bwakire buyanga na ria achuka. Ona lenda masese mitoganye tekorwa bwata buyo mwana mimi. Asante, karibu sana vuna radio. Halo na lady aro magi bwakire buya bwakire Dismas kabero kuruya gongera litukori yambia wono. Asante, karibu Dismas vuna radio. Halo Ero magi bwakire bwakire bia tuabokire kwa bwate Frank ro kona mane isa ni sa bejo togo sawa ndiye sato gende dikiri yona ya tiki. Asante, shukrani sana vuna radio. Halo magi bwakire bwakire Nerengu dajefu mbia to batagerete. Asante, karibu sana. SMS line 0706102102 sema mbia boni gomo otegereri mwenye gose kwa bokire bia vuna radio. Halo Magi bwakire bwakire bia nkaro kurumo gonjo. Alright, karibu sana Karo vuna radio. Halo Sasa numia ani watu wangetegeta ni Frank. Asante. Asante, karibu sana. Ngantire ndigile chujumbe bere isato igasinge chogebira kontenganero musomba kibagende Hezbon kibagende morning magi yonero moteli kurochinsemo chema chunga kotengana soira sumuro bere bwe mambingi Jumapili Dina Mumanyi. Good morning kurega chinsemo chabo gisa tuko pamoja sana kirandi Denis Mosori wegesoso akotenga magi kuroigana kuru City Salams Kalaboga kagachuba seita kotenga magi neko ndani Moses Omwenga kurochinsemo chekero kagatenga magi to soira
kabisa sumurubiri bwema mbingi Jumapili cho Joshua Mbiaterimba pamoja kuratise mocha Nairobi Ruben Center na wife Dorika Kirwana bana beloved son Carlton Terimba. Good morning and happy Sunday Joshua agatenganire Migori Sokoro Kibanda Moseta agatenga mage no ngendrete ukubwate kuregatise mochili Kenya Village Nyamira County. Lucas Omwenga watching live kuregatise mocha Mokomo Nikitutu Masaba agatenga mage to asoire kabisa sumurubiri bwema mbingi Jumapili. Evans Onyego kurege Kiambu County go Ikase Tunya Bege Gemeriri agotenga magi emambingi ya Jumapili na hoda magi my sister mpaka tamati. Asante sana mwotigiri ligendra usangana nchi inensemo ya Facebook kabisa sema mbiyaboni guys. SMS line ya 0706102102 ekirogotenga magi. Tumefungua jamve kabisa jamve la kupata baraka masisini ya Century ya Bene ekiromoroche gaiga agontenga magi korwa chisemo chiage sabakwa nere USB agontenga magi tumeingia ndani. Good morning motegele sema mbiyaboni ga chatubarikiwe kwa pamoja sieka geterege tambe ngoso atora say devotion. Happy Sunday. Wow, don't talk about what you
Emambiengia Jumapili ya chakire Boka Emambiengia Jumapili na Margaret Bokwa. Emambiengia Jumapili ya chakire Boka Kumbe una nguvu hii, Yesu unatisha hivi. Ino egitabu nkere kabisa gia Deuteronomy gusukuiranira gekongo moyo sana na monogotero kwa Emmanuel Joe. Mwenyezi Mungu anatisha hivi, Mwenyezi Mungu anaweza, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu. Unatisha hivi. Oise gosoma motegere gitabo gyo kuhiranira kibungo kya kemerongo 34 kimugose chapter 31 ngosabo kwa bira verse 8 omonene nero gontangana nabe amo naye ta kogotigo bugwe goseta kogotuguta tobaisa kuiruka gose kuoboa. Mwenyezi Mungu anatisha kende gionsi kirwaniro kende gionsi kiracho sobosebwa o Mwenyezi Mungu ta gotigonyara ko bagoko bugwa. Mwenyezi Mungu anatisha. Ngachira motegere turagenda say devotion na singing cho yebiro kisha baadaye nicho kubwato kirogotera huku. Mwenyezi Mungu kumbe unatisha hivi. Ngachira tomonyore Bishop tosoa say devotion kisha baadaye tutarudi tuendelee kusanga pamoja Vana Radio. Good morning, Maggie. Good morning, Bishop. Happy Sunday. Happy Sunday. Umeamka salama? Umeamka salama, tunamshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Amina. Mwenyezi Mungu kumbe anatisha hivi. Amen. Amen. Karibu sana Bishop. Kirogo toira say devotion na sema mbia bonega. Thank you very much. Ni mukiri bageli naenda bwana mambia ni wasalimie sana watumishi wa Mungu kokote walipo. Bakebe naende ngabuakire naende Yesu tuanjero otoire chinga kichindonge. Egere tunyale gotegela kurua sali naende tunyale kumusasima. Olende bono mambia magi omonene na babikire lingana somoyone. Egere nchigoshea n'abasumba bomonene andonsi asebale naende ntakete kumukiri bageli magi asogotebi
abasumba bo monene mbaro babere bakungakira chisimi hapa na pale kolenga na buna babere bago tegera these morning devotions on Sundays. Amen. And abange babo ntana kukwana mbaliye tabo rakirende babere bakungakira abande bantalire bocha se ngotoka ogembo. Amen. Azire nkosabana borobo na enda abange babo mbabu atoboroli aliye saba koleire. Amen. Yasi bali bonse babere bakungakira kisimi Bwana bariki. Naende nimbo ate your records. I will keep on praying for you. And my thing on one and then I will every engagement. Go on market this morning. Yes, Bishop. Corona availing was about the week you are in Tambe, I very what I'm gonna bank you been happy after a cruise and there. But then I found time to pray for this morning service. God has good plans for you. Yani ngomonene sebali bantegerete bono bambia ekerenga ye devotion ekabana omonene igabwa tumurubiri umuya ko cyasure. Amen. Obaye no muntu no ntegerere tebe no mugaku musabe no mwana ebene familia ntegerete bandi mbaro bare kinya gitali babeire bagwetera mangana makongu amarwaire ande bate lunga tali kubwena sinchira ya kawaida bande bali kichera igo monena abekiringa na somo yono bono mambiri ukwana na igabu omonene igabu atumuru biri umuya o jasole regardless ayo wetera bono mambiri. Amen. Igolende magimba gete otokonyo bosoma ekebunge kemoiga. Yes, Bishop. It is very common, but this morning it is not one to be common. Ekebunge kyo ninyege netengo monene obekiringa na libuate chinguru chine na somo yo nembe gete kujigosha na abantu. Onto igolere egetabu ya Jeremia 29:11. Okay, egitabo kya Yeremia 29 ekibungo kya igia 11 kigotebega Bishop na kinche ni manyete emirobere imbwata semore emirobere yobuya na omorembe gusetari eyamabe na emirobere yokoba ogosemeria asama tukaino agochigocha igango tosabe maya sikibunge kyo omonene olegoro morasi elitaja Yesu Kristo gotuachira semambia yabono tweketie goja sole omonene na manyire na ndi negene rase nkoro yane ngai bobwa temero belimiya ocha sene ncho monyene na gocha se ali bago chibontegerera asemambia yabono na sabiro nyare gwikira linga neli moikonya sawo nyare go nkonya otumiyo munuone buno yo Yesu egero kwane n'abantu bawo bali batabwati ogosemeria omonene oreto ogosemeria bali barwariro Nyasaye marwaira ndantire kubwena sengencho na marwaira aro siri na mwanya bantu ibona asabire kerongo kigosaba kero twakore devotion ye Yesu onyari kubweni abantu bawo unakwabere kubagwenda butambe kero twabere togosaba bono imukiri bagiri Nyasaye okwana na intubolo asiri entalia Yesu Kristo. Amen. Amen. Bono to give a background information here say kibunge ketwa somere magi elineri irube yali getwe no musumbo Nyasaye okuruku mubania Jeremia engaki aba Israel bayigete bagati omonene manyita aba Israeli ngo ikabarenge ba Israeli nege sakwega chole kya Nyasaye lakini ko ikabarenge chingete bamutigo omonene banza kubwatya nonyende kinyasaye bari wikabanyora sinsinja Nyasaye kindi cyari kurukubali ekiti cyari kurukwa mariye tande prende engakingu ikayarenge kwanyorana nonyena abana abanyasaba Israeli babu akirikero yomochinkira kiaye babu atana n'abamenyi benseria baunchoka bamutiga Nyasaye naende ontegete ko teba bono mambia na engaki
uranyore nga kwa mutigire nyasaye nere na bako gotiga ontagete ko semya abantu bayito bono bambi kakikora atige bintu byose yasobwiko bwense to mutiga nyasaye ekera nyasaye nero monyene ubugima nyasaye nero monyene amasisene ku nyasaye nero tubwate bonekera aba Israeli bayigete kinga kikiria bakamutiga nyasaye nere gabatigete ekagera bakairwa n'umuruti umube uri ku Nebukadneza ekagera aba Israeli bonsi abange babo mbabania barandia banamba nginamba kaka abantu bonsi bakairwa into slavery oboswa kikuzinga kete na kuge kwa na slavery lia slavery na bodego oboswa bakairwa asense eri ya Babeli bakagendororo asenga nchuba mutia nyasaye entonkeri kibamagi asenseye ekero umuntu agwiko mutiga nyasaye ulinoro muchakano gwemechando konta kete gusaba bari bantegerete andake onye kurasi mechando bono mambia ntamanyinga nirire kinonye manyetaye andake buliyangu nasengencho kwa mutigire nyasaye okonyorana okwa mutiga nyasaye kuranche ntaraje gukore program yeye omoiranire nyasaye ngusabere egeronyare ko barestored onyare koirana oiranigwe kuchaso umurubiro nyasaye uri abwategore yawe igobono abana aba Israel bakairwa asense yoboswa bakakore memerito bakakorigwe merimo yaringe menge baguitwa omoeli oyembaika banyoranga amaene ntu abwate nyasaye kurende andaka baba nimbaro bayimukete karoko soma guchinse baare ko gendoro babana asenjere tarongete etarenge ndonge baba tebia obubani bwobolimo nganake andake nyasaye gura masubaino kubarusiara kuira na mole ekagero monena gatebia Jeremia akamotebiri kali rube olitume pakase aba Israeli ali asibakarense eria yemechando ekagerali ahase twasoma magi is one of the portions yeli rubeliria Jeremia aligete okobatebiga inu abana banyasaye mura sense yo yemechando menya sense yo nande bwatana nabantu bense yo move moko menya se mumanyenga abu no mo kuchikomenya chinga kigete ena na abana bayino banyomwe ena na abana bayino banyome asinge nchense yunga na abatigire na abayirire singe nchumu atigete nyasaye nkobera morao asichinga kigete ondetaba ngaina ngambwa ngo moraruo nkomenya moro singe nchumu amutigete nyasaye igorende ekero Jeremia ali kalirubeli likairwa asali ligasomwa abantu bakalitegerera aze twasoma ikuruboroje kwanetenga emyaka 70 gekora 70 years nkomenya murense iyo emyaka 70 moko menyense ye emyaka iyo ekerego kikoera ntinyasaye ninche mbarusi asense yo mbaira nigo chasense ya ino mbaira nigo chase obomenyo wa ino mbaira nigo chaso mwando ino ono wikamobera asense yo asengenjo mwa mutikete nyasaye mukabwa kinyasaye kindi kingao igobono nyasaye batigire wikamobera asabu mwetereme chando mbaka wikengake mwenyorenga nyasaye nero gotolia mumurangire nyasaye aze tuasoma dirubelie portion of that letter gotebana asengencho njenima nyetemerovelio mbwate gochase mole nonye mwetereme chande iyo nonye mwatigete nyasaye lakini bado na abana banyasaye mole ase igo nimbwate merubilie miya gochase mole nimanyite birengere mbwate gochase mole tari birengere byamabe andako muntu naro bono mambi olengere pinga nyasaye gantigire asinge nchobono abwa tumurubiri gochi gotwonsiria yaya
nyasaye tari gusiria barabaye omurubiri onyasaye gocha sekero yo moito ayontegereta mona inche twenziamo nyasaye gabwate emerubiri emiya emerubiri yo neyo gotogo semeria kwa matukaito agochigocha. Amen. Igo bono magi igo bwato omurubiri bono mambia wokore togo semeria igo tuminyeta sense ya ikira matukaya nonye nogo semeria kwa mwanya bantu wakeire bantu batware byengeri bya ochoganire bande batware mirube none yuji kwengenta gwite kwerusu bugima sengenje mechando yabire menge kurenda yatara korekana yuminto ntegereta bono mambia monene antumire ingichasure ngotebi nganonye kugwetera yogwetera kenka ya asinyira abantu bande batamire kurukinka mechando ya ichoire omonene nabwate emeruberi emiya kuchasura yontegereta bono mambia. Amen. Igobono abwaze twasoma chipointinchiro ekernando kona gustadi nganeri chipointinchiro nanyora isano ntakete inchiteria abantu baitobono mantu bachitegero yobwategaramu nabakolika anda kekero kuna kugendera kuirorera nabira cheko nyomo yu marikanda gotebana ukwege na ukugocha so kuigwa igo nintakete kona na chipointinchiro isano bono mambe. Point number 1, God's sovereignty and knowledge. A point to talk some entangani. No bonene bwanya sai. Witira sike bungeke. Obonene bwanya sai. No bo manibwa yeboro bonene. Yani no nye kura sime chando witira bono mambia. Omonene nere omonene. Ebe nama yuwetera, ebe nama buwetera, ritangane kuikatora acknowledging a nyasaye, nere nyasaye. Na ndo bo manyibuaye, no bonene. God has a plan for each and every one of us. And he knows what is best for us. Ole ontegera tobono mambia. Ebe na ayo mungina, watwalire mechando nonye na asinyo moya asinka yao. Mugaka nora abana ba asinyire. Yani kusinyire nganga yuko chikoligo bokonyi kurwa kenteke monte yatako tebiga ngeli omonene nabwato muroberio nonye na sinyoma yao nonye na sumuru emeroberi abana bawo omonene nakomanyete. This shows his sovereignty and omniscience. Yani nyasaye igamanyeta mangano sina kende nkeyo kitali bigetaige kende nkeyo kibeskade taso kusubanya nyasaye kaloko so Isaiah 55 verse number 8 and 9 to konyora tamu yogo soma magi igabota banga, for my thoughts are not your thoughts. Ebirenge rivia nenje nyasaye bingewe mwanya bantu. Amen. Are your ways my ways. No ine kinjira kitu mwanya bantu nchiwiki ni kya nyasaye kinjira kya nyasaye go kire kinene mono nyasaye gali goro na intu gotolensa igobo manyibu once igobo barasi nyasaye igo yo mento ntegere tono mambia igora irande anda kenga nyasaye takorochi bali nyasaye orocha aba Israeli bakara ali asenchi enseba iretwe bakachikoba abasomba akabarora akabamanyaka iwekeroro kyabo no enayo ntegere tono mambia na koroche na rocha maligao okomanyire na manyete oborobori meyao. Number 2, Maggie. God has good intentions. Omonene igabwate good intentions. Ekirenga. Igabwa, thank you very much. Igabwate kirenga kirekia. Atekero yo moito. Igomtege tinya sato konye bono mambia. Onchure birenge libia ayo ntegerete. Ayo tegete kurua sinya sao gende koligia. Obo konya sense. Okonyi buri ya sense no obo ke. Asengenjo nyasaye igabwate good intentions. Amarikali gata baiga. Na God's plans are good. God's plans are for our good, to prosper us and not to harm us. Ebirenga bya nyasaye gochaze tore iko birebiya tari bya mave iko birebiya nande bikore toko semelia asichinga
chiri mutwa. Romans 8:28 magi igeko tebana, and we know that in all things God works for the good of those who love him. Asa manganons omonene igago korembere mo na balia ba mwanchire asa manganonsi aliyobwetera na aba yobo robo nene na aba yobo siriogo semelia asa manganonsi onye nyasaye bwanchiro ya etere konta ke tumanyanga alia mabogo etera bono mambia omo aelioye nyasaye gausikorosia ayara maya kocha sole. Amen. Asoli on tegera tabono mambia asitari Yesu Kristo. Iko bono karongo na point number 3 akoteba iga hope and the future. Yani ogosemelia na matuko ari mutu. Yani omanyete magi abante atomanyeta matukaya ekero bwa irire etogo kumingambo chiboki. Bobo kia twa kumimbo chiboire asinge jamangana togo etera. Emezi twa gogo irie. Yani baka gutukumetinga indika togo timoka. Ono monene point number 3, there is a hope and there is a future. Oyo ontegere tabono mambia. Tinaga nitinga ngongwa serio kwa semeli kwao because aso monene there is a future. Aso monene there is a hope. Aliyotabu atyo kwa semeli bono mambia. Bontage toli gili hapa Israeli balia kwa nyaba iliruwa azari miaka 7 mwako yo mogaete beregaete ikomye kaera miaka 30 kaera 40 kaera korende omonenere tari omonene bwechingaki yaya na kwaninga tiyenga nyasaye tari gocha bwango na ndali konyorwa nyasaye gagocha chingaki cha. So there is a hope and there is a future. Bantu monte kata bono mambia kona ngani kuba omoyo kamura njando siasimule iho ntekete koko omuga koko semelia ayuri nyumba bwo ntekete tutarabuka osire nga ile rogo etera gochia kontekete nkotebia na chenche bilenge libiao bileta sigiso asengejo bweka na robwate your future na ne robwate your hope. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So God's plans include giving us hope and a future. This encourages us to trust in him even when circumstances seem difficult. Nabo engatinero mate no yakero nkorandiga montraro ogwebolina obokumubumbuate kene monyare gochenja asimwanya bantu marika goteba te konyarekana lakini asinya sae konyarekanere nika konyarekana. Psalms 33 verse number 11 e Biblia goteba iganga but the plans of the Lord stand firm forever. Emerobelio ya nyasaye igeteneine oronge kare na kare. The purposes of the heart through all generations. Ono timanyitinga mangana kyobwetera oyo minto ntegerete anda ko se milian korange ko era kurume yao lakini emerobeli ya nyasaye igeteneine boronge emyaka yonse. Onye nyasaye bwa tumurobeli naye ekina kinta ke tori kibono mambia osabe nyasako igolere akworokie emerobeli yaje gocha sori because emerobeli ya nyasaye igere meronge na ndige gotene na forever igetene ni myaka yonse. Emerobeli ya nyasaye njana gusareka kira kya nyasaye amarikanda agoteba nga igokire na amina. Amen. Number 4, trust God's timing. Yani na egene chinga kichanya sae egera chinga kichanya sae nchiana konyorwa nchiana gocha bwangu ekyanya sae ni kyanya sae igobono tema naende saba mono nyasako konye kuimukia ukwigena na kumosemeria nyasae ne chinga kichiaye. Amen. So ekeronda ngo chigukora magi. Yes, Bishop. It was a message to the Israelites in exile, promising them eventual restoration. It was so in the beginning. Igolive liarenga taba Israeli barenga ali asense yobotomwa. Binganeli goli achete kuba okosemeria na kuganya kinga kichanya sai. Unto nalinda ketoko tebono mambianga haijalishi unapitia mambo gani ege ntonta geteko gosaba koranche mosemeri nyasaye
naende kanya chinga kichai chinga kichanya sai go ikachike njibo eta Amen. ya igete nonye rotoria olenga asali olenga murutyo mube kero chinga kichanya sai igete bana ba Israeli bari wetororo bare nubu buyobo nene bakatera matera yobo bui murutyo litajetu ko batanga enmo asenga chinga kichanya sai oje cheikira abantu mbarendo chebono mambia chinga kichanya sai cheikire akuchikubatolia muntu narendo chugo chikubwena bono mambia Amen. muntu narendo chugo chikosiburu bono mambia ekeronda ketukukora Ecclesiastes 3 verse number 1 yagotebaiga that there is time and season for everything. Ecclesiastes 3:1. Kero kwenye soma magi. Igago teba chinga kichia esenga chinga kichia toreire. There is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Marika ya wana ziguziga. Nga chinga kinchi nga kirege ntonke bwati chinga kichiaye. Chinga kinchiro chiokolera magi. Ne chinga kinchirororo ekeroge koera abantu batwara omosaso kwabantu batwara obubui abantu bayiborerwa abantu basiborwa koza bakwana bono mambya mbali nkolinga abantu mbaro batwara ikinga kinkongu digange gato koza bokwiga na kwa komente kane ayolenya ali urware tole nyombavu kwana ntiro abantu bagocha bakorora basoka bago tebinga nucho bwene lakini bago ikapara bakwana mangao yani koko semeli kwa okwelire kontaketa koko semeli ayumurweiro oralie nyumba okumetinga bitukolia rero bwa kirindi cheliera nkoera dire nane nkobwenu oraziritalia Yesu. Amen. Ikobono ekeronta soma point yo moelio egerenchi gosaba encouragement in difficult times. Yani kobe kwa moyo atichinga kichinkongu bantumbaro ekeronda ngebono gukura obwati chinga kikwa itiri chinga kichinkongu ponta ketego komoyo nga chinga kichinkongu yo gochikora no monene. This verse provides comfort and encouragement, especially during challenging times, reminding us that God is in control and has a purpose for our lives. Our Philippi inye isano mpaka isano ibire ntake tonye some magi na yarongo chikokora bono mambia Philippians 4:6-7 kora chenye soma angu bwangu. Okay, gitabo keba Filipi Bishop kironko gore Biblia na sobwango mono yani renda soko beka abantu bayito moyo magi chombo kungubono nchombo na nakuwa na somangu gitabo keba Filipinye isane megotebanga timwe chandirengana lindelionsi kolende sekerelingana asosa banogosorora amono koireneri ngambiye mono okoligi kwaino nkomanyekana senyasaye na omorembe onyasaye oyobwete okumanya gwonsi norende chinkoro cheino na ebirengeri byeino ase Kristo Yesu. Konta ketego sababono mambia seriteri Yesu senyachekerondi ndikere chinse chintu chialire ayo ntegere tabono mambia korancho na gusabire ande onko masabo monene akomentu kwegena kero to guchigusaba kero yo manya ariko nyoreke connectiayi. Amen. Yasaye tabwati ugwanjireria ali akoreira abande nanye bo ibona gukorere to kwa moyo to sirio gosemeria Yesu nakomanyite Yesu nagwanjite nande nakuruche paka agabalete tukia erazo mutuo eye kworoke na tene nge yora akore atata bikoira na asare na gusaba yango tusabe ayo ruwale tebe koko boko kwano na seri byonye kune asengencho yo kworokia eke manyeli yo kwegena. Amen. Yango tusabe aseri etalia Yesu Kristo omonene na achira okoboko kwao bono mambia na endo musumbu na ira abantu bao alikuwa vekita somo yone Yesu ngusa bonya ale kokonya abantu bao oyo rualiti twalire tatisa asenda ya matuka mangi yonde nara oigwete gento kego tara asenda abwekanya getari oprimwa kento nkeri korore kana yonde gabe tilo mogongo tali konyara wekumba
Yesu ramboro koboko toli abantu bawo kirebire cyabya cyandira abantu muntu nara okoguru kwayo wokobe kubimbete keroko nyagitari gupimwa uruire mbori kororekana Yesu kuri rokogoro ko bono imukanza gutara tebi Yesu mbuye mono monene mbuye mono asinge njiko igura masabaya muntu naruzi birasekera lakini amangana atakorete monene tigange manyikana zobuango natauze litasa mangana ageranya ari kurwororo unakuwa ruzi cyaba Israeli asenzeri yobosiwa noyo ntegerete nyasai nere mu Russia sekereria nonyo okoreta mangana ya Yesu osabiru kwabera muaberi mbuye mono asinge njiko igura mangana ya leto moremba asinge ngetabati omorembe monene igura chinchira giri kizibire aseri etari ya Yesu anyanya za utari bucencha nayo ligororero ne myaka yonsi bikone biri kware gokorenga kiri kware gutaraza ubuku bwenze naboko nyarako bikora bono byama asenge cyo igura mangana ya twasabire ayo taratoreka kinga kicyao cyo gutoreka mbono buyatana ne kurwase bibe aseri etari ya Yesu Kristo keno yo matere bambina amen. Oyore devotion ebono mambia nkoro kwa omo Bishop Charles Olioro Randia neki ombege kwa the Open Door Apostolic Churches of Kenya. Amen. Chikani tekeite chile Kenya ngima lakini njengo toka ugembo oweke stage ugembo otire para ya kemboa oike tendrege ti onyole sign post elikire the Open Door Apostolic Churches of Kenya. No ondiri tukoli ya lero takuwa na leta neno na maombi na leo yatakuwa maombi ya moto mno gonkwari kani abantu bonsi andasi asemontegerete inchu toli yo monene nerno mugenu akerongo chigokora kabisa magi tingo abante namba yesi. Yes, Bishop. 0720 643 444 yangirolere 0720 643 444. Bwana akubariki magi na yanete wa manase senire eredia ito ya vuna moge ndro kira abantu ne nchiri chinge gecho moyario. Jesus is coming back. God bless you and see you in the service in the next 1 or 2 hours. Asante mene Bishop, shukrani sana kwa Bishop Charles Oriori oyo toire devotion asima mbiyaboni go toire devotion asima mbiyaboni go moteli gacha tegereda ekeye moyo kanganchiringi mokitisi bere chuka iga temethinki kirewe semiri gwetara se devotion yema mbiyaboni ga 0785102102 inyasaye nabwa temeroberi miya setole twaligerere tutobaisa gwechandira ingana lindi lyonse sejume jifunza nini moteli asima mbiyaboni ega agwetarase devotion samasala no 70610210 na radio. Hello chandanga na kinya za toro ya kisa ni Kenya nyasaye kara kirikego tana jeke bana ke tabuna gego yeye nanga nyasaye na ro na manye tejia kira tako gotiga sana. Amen. Asante tata tago gotige kene kemangana. Shukrani sana nikoroche si ujumbe chenu chia chirega sinchira ya bene muchimo otegere singecho yebiro kuri ni studio tunyira mangana magia sinchira ere yobo ikirano ensaye mayabono mambi ngira nega togendra sumurobere bwe mambingi ya Jumapili ndoke the first lady to baisa ko endale Yevuna FM 102.0 Radio Talk. Minero ayana mangana maya asinjira yuwekiranu kurwa chinkonko inyichense ime ya Radio Vuna iboro kireganga yo koliga kero kyo bubunge asebunge barabwa se county ya Nyamira marake basomo chirie ukobwate sia kwegatie bara ikuru asorgongorwa gusi abo mogolinda mwananchi bakumutika matiangi
Kiama gya UDM gasingire kwa thabuna nigo keraje koroisio kwa bwatano ko yamane kiama ya UDA heliyo koroisio serikali egocha sobochole bone bole bose negati ya babwatani kurwa se serikali ya Kenya Kwanza bagendeire gusegeta abakenya kweli kibuna ba kichukura heli kusira serikali rabisi bono iyo munayanda mango monjomo wategereri na kwalga ningo banya sencherere yo boy keranu hense mayabona mambia nchegongoro kwa Geoffrey Ngongo oibor kiriganga yo kolike keroko kia obubunge ase ebunge ya Borabu ase county ya Nyamira morara ke basobwe sokirie na nemono komochi gatie barai kurwa sorgongoro busi bakora guno seneta we county ya Kisii Richard Momonyonka hamono mubunge wense ya Kitutu Jaje South Anthony Kibagendi sugusira babwate gocha so moboli na mwananchi na nemana chinkwa na chia babire bakoro kiyogusira kwa gocha semo seneta we county ya Nairobi Edwin Sifuna hanemono bagosegeta bakenya komachora guno morai wense okwana chinga gicha chinkwana chema sema munigeta seni radio vuno botuko bogokerera somora obelio wa barai na magendro marara nigo hagikeirie chinkwana chabarayabwe na nemono hoko momochia morara kibasa se ogotena kwaye hanemono kobagikeria igoro yenchera bagendete gusira obomobo ekerekyo nigagende gosegeta obomo hanemono segesokyo mugusi erigotinye kambeni yomosike matiangi yokorige kero kibarayibwensa sobochole bonne boli bosio amangana omojumbo Kitutu Chache South Anthony Kibagendi akwane tali keumbwa somo president yachiete kogikelia lingana lililio bogun atebanga rende abantu mbale kulingana nera ruchinga abatomire na Ruto bachekobanga abantu sababu ale gukwana bo nasingincho natebanga egendegege koru kwa linda mwananchi na chakire koke doubt na nena chakire kukumelianga ekerenga kiae polling kirekieke asingincho ntutore Jubilee Party lakini linda mwananchi bagote anga nkorosi bali kiama ba kolonchi in August nsinywanga igobono Jubilee tore gosini kiama ikitokanye into etogo Dr. Fred Okengo Matiang'i for president mano ito nera gambe na nditali asingincho twaro mwana ito no mwana ito le performer bono na barabuga linda mwananchi bagote basifuna for president ibagote anga sifuna the 6th bono zinyonga Sifuna mogo support for president kusema tiangi mogo support for president ekero ngoba boli riboli elia ebagonte binga yayo metalia Matiang'i takunyara kobe president ne kura yo mugusiyoka etora alia silinda mwananchi elinde Sifuna tumwagache tumanya komwegache go support Fred Matiang'i nande mekutano ya linda mwananchi always mbali komisi no balelioka emekutano ya linda mwananchi lakini emekutano ya Dr. Fred Matiang'i ekerago chikulikia kura isiko mbayo Ibarasa ya baisiko bibekelitsa Katoliki nigo ya China iro komentakana kwa bikole bio komentakana kwa bantu balene bibirwanero ababere bagusagana na guturwa nimesangerekano ya gesiasa ime yensi ya Kenya ibarasa ige koragwa muno munyakero gobo omwaki Bishop Anthony gose Archbishop Makumba Muhati ya diocese ya diocese ya Kisumu ningo bagani barasa ye gose ningo baganira basa wetanga kurwa saba na siasa baleneganga yoko batumeka sokoleta chisagasaga imense ya Kenya gukwana chingi cyo moyega buko bekerwe gutwa Bishop Simon Peter Kamomoe buna ho mwisiko bwekabere bwe diocese ya wote ase county ya Makueni ya Bwigoro ningo batabiri bune bikole binga bune byo nigo bikoba ekosete ko chase obolene bwense ya Kenya na nemona chinga kigatoro cha sobo Don't accept and allow yourselves to be used, misused, and abused by some of our unscrupulous leaders who don't mean well for you and certainly not for the country we love so much. They pay you, but what do they pay you? Even what they pay you, you can't use it for anything meaningful. So please, our young people, refuse to be bought and refuse to be destroyed in youthfulness. Na kama picha zile mimi nimeziona kwa magazeti leo ni za ukweli, mimi naomba nyinyi wa Kristo wote muombe nchi yake. Tuwe na amani. Tupige kura bila bunduki, tupige kura bila watu kushurutishwa, na tupige kura kwa amani. This country is bigger than anybody else. We know we have come from the history where we also had already tribal groups. Mungiki called them, Chingororo called them,
called the Mozambique and many other things, and we noticed how the country went down into the ashes. Kiama gia udia mwetera somanya kerugo bwe kiama kyo musubati Gladys Wanga nigo gyatebire buna nigo kerache koro isyo kubwata no kuyia bosibo chole bonna mone kiama kya UDA ukwana somayaga bwe kiama kyo hasensemo yaga shuru me county ya Kajiado egatebara ya bakora gwamo no manya kerugo bwe kiama kyo musubati Gladys Wanga nigo batebire bune kiama kyo kebwate okubwata no kuyia mone kiama kelia kya UDA kerache kwegerera uko sobora ibwa ya sobo cholyo bonne bole posyo chinga ki kerachi kogenda setebe koligia okochorwa wentunda akabere komora ibwense opono William Ruto nigono nyina bagende kusida babwata ni bakwanda ko ikelia hobomo hobo kwa melianse mo kwa mele serikali sekali batabiruna no kuburuji agenda na nemo no kuburu babwata ni baisene barage konye kusuka bosyo. If you count all our votes and you put together with UDA votes, tutakuwa pale na kura ambayo inaelekea milioni 17. Sehemu yoyote ambaye walikuwa wanasimama na baba katika serikali ya broad-based, sisi pia tutahakikisha chama chetu cha ODM imesimama na hawa. Kura ya urais ya Jamhuri ya Kenya sio kura ya constituency moja au ward moja. Tukiwa na candidate wa chama, uende ukampaign kwa huyo mwanachama ambaye sio mwanachama, unakuwa disciplined na party. How do we capture power? Tuchukue governor, tuchukue senate, tuchukue women rep, tuchukue bunge, tuchukue MCA, tuchukue kila kitu, tuchukue president. Tunasema watu wa 2 term. Ukiona ile basi ya Gachagua anasema imejaa. Imejaa lakini hakuna Masai yako ndani. Imejaa lakini hakuna Mpwani yako ndani. FM. Kene kia mangane yogende toko tegera radio vuna 102.0 FM liumanywe vuna agwateka kurwa chingongo nyechiese. Ensemugete babwatani bakoko boke serikali rabisi bono ya Kenya Kwanza bakora gwo muno gilibwe bungene na imense Moses Wetangula na boigo homo waziri bubokoli bwe serikali ya Kenya Geoffrey Ruku baisokire na nemono kogenda gusegeta ba Kenya kweli kiunaba kichukure iko isira serikali rabisi bono elio kweli kia Wasiko isira serikali rabisi bona Kenya Kwanza bose bachole bonne boli bose hegate barayabwe niko batugutera aro kubwa kumura ibwensa sabachole boke bwense Meulkalau bagota bunu mura ibwense tara sirie kupwate siwa kwaye hasoro ngoro Mount Kenya na nemono chingake chigense gasene kwero buli cha sabachole bonne boli bose barayabwe niko boigo bagendeire gukwo gose bagade ngase mesangerekano omuna bona se county ya Busia ya Kakamega county ya Baringo na Baigeri ya Nyeri niko bagende gusira hogo choro mura ibwenso bono William Ruto sentune akabero subo chole bonne bumwaka bwechiri ube na 25 bere bakwenda ko ikali ansemo yo kwemele serikali ase siasa bagande to ikali mense. Wewe wa kelele, wewe wa ukabila, tunakuambia kizi moja ya okalao ya imoja kuku ikitega uwezi kuwa unapiga kelele. Kama unataka kuwa kuku, ukue nini? Na sisi tumeamua tukua kona ile. Hiyo kona hiyo mnajua hiyo. Hata kama kuna maneno hiyo mnaambiwa hiyo ya orokarao. Tutashika shingo. Hakuna mahali wataweza kupumua. Hakuna mahali wataweza kupumua. Tukianza uchochezi ambao unafanyika saa hii kusema watu wetu. Kwani watu wa Kenya ni watu wa nani? Sisi ni watu wa Kenya na ni watu ya serikali moja. Hatutaki kugawanywa. Wale wakipata kitimoto wanaanza kutapikia sisi. Walipata kitimoto pale Olkalao, wanaanza kufuria sisi ni kama wamepata ulimwengu yote. Shetani ashindwe ama asishindwe. Na sisi tuko njiani tunaelekea Singapore. Na kwenda Singapore lazima watu wa Western pia mkue katika hiyo meli.
Chinga kisiasa cha wacholi bone buli bosio bumwaka bwechiri bube na 2025 bere chigendete kubwata inse imense ya Kenya inse mugete babwatani bo mubwalinda mwananchi niko batabiru na niko bale neganga yoko kirike kyama obo mubwe buna hekia mabosi bo wacholi bone buli bosio bumwaka bwechiri bube na 2025 nebere ukwana hase county ya Taita Tafeta chinga ki obo mubwe lete chikameni chaba sense meyo omo seneta bwe county ya Busia Godfrey Ososi ni gatabiru nabo mobwe ni gati hechinsemo chibwata babwatani abange imense ya Kenya na ende chianchire na ende ni gochira seli bagaligia liyo komo iranka na komuli no moraibu enso na William Ruto hentunda ya kabira bisibu no mo raibu ensa sobo jode bonne bole bosio no nyina boni go bagande komo chemero beli yegande to igani imense hamono moraibu ense chinga ki bagande to segeta ba Kenya kokora monchuli yo boraibu sobo chuli bonene itakuwa sawa. Tunaelewana? Ili na mwananchi itakuwa nini? Itakuwa nini? Na hapa ndio roho ya Raila Amolo Odinga iko. Wakati hii hatutaki kwenda kotini. Tunataka tuwe kama watu wa Kolao. Tujitokeze nje, polisi wawe kama raia na tupige kura. 2027 kutakuwa na mvua na kutakuwa na mafuriko. Na hiyo mafuriko itabeba ufisadi wapi? Baharini. Itabeba ufisadi wapi? Ukosefu wa kazi, abduction, mauaji ya vijana. Nataka kutangaza leo hii ODM imekufa, imenunuliwa na Ruto. Kama Olkalau inituonyesha alama, tunajua ya kwamba dalili ya mvua ni Chihita gachab to kireni komenisa to maiga yense moya bona mambe buno ko utora mangana maya sencherere yo boy kerano ko rasegeta senikyo bwanje tanambe mokere divuna chinse bire ngore nande gan ko manyi yomanda manga sencherere yo bwenge chekongoro ko Geoffrey Ngongo na ko ganire watekereri borobia Oyo noro mweli obwa mangana maya asenchera yo bwikirano FM Vuna FM Vuna FM Ase bibia Vuna FM Asambatera mayai 102.0 Asambarane mayai Sese niwe kerengaki Abararia baya Novo semi ujana mangana maya 102.0 Eke minero Liberalia ge siasa nikoliga sene ko imoka igoro imense bose bo bacholya bonne bu mwaka bwechiri bube ne 2025 nebere cinga kibana siasa bange barekane ko rutagetia soko lige birogo byo borai ekero Liberalia ligende ko imoka niga basae bagende gusegetwa wetanga kurwa sabana siasa bali neganga yoko batume ko basoko leta chiburukano na boigo okuburukana semesangerekano asenchire yamo yo okwemanyekaniga siasa anonya nabo habarai kurwa sorgongoro gusi nigo bagende te gusegeta basae wetanga kurase abarai balineganga iyo kubatume ko basokoleta emesangerekano igatie barai bagendete gusegeta basae wetanga kurase oko tumeko bamona bana siasa namona barai bechidini abarai bage siasa naboigo igatie barai babasae kurwa sorogongorwa gusi abagende gusegeta basae wetanga kurase ogotumeko bamona bana siasa Moses ondie kino monyakerogo babarundi ba boda boda hase municipality ya Bosongo ne county ya Kisii hoyo gende gusegeta basae utotumeko be hamona bana siasa abu balingete ko batumeka asenchere yamo iyo koleta gisagasaga ase emesangerekano imense siasa ya bairembe moso asabagendi baitu bechipipi na bana baitu na bali bigori torabamo abana baminto bali toreke barune ke twatumekirwa asencherembe goita abantu na kuminyokia abantu bali to komenya na barwa sayamu twarangarigo abana siasa batutumekira asencherembe ntengo sabanga bayuri baito onye kubwato mwana wo kurundi pige mokwanere kabo soka kabo genda ase siasa ka kuibungese ginero araru usiororo ebagenda rundi pige
igomine tinga bakomu gako onye karo gako ndimbi begara twensi no turase sabari kwanto baitongo sirabara kwanto baitu babu ni moroche bikore bigenda takokora kana se municipality yeto ya busoko na itunda kutoka tata kwenye kikeringa ya binte bitibi koba aba moro baitomba bairwe gasyo kwabusa ariese tao lakini banyonchoira lero no kubuna bakubuna abantu pangira barimo bakora biashara moro cyari tao n'ibintu bigenda takokora kana so tuwata na twensi tokonde mwime chande yere nekero tokogenda se chikura muri yeringa kimogwa gachikura onye mwaro jenga mu akorta marosa 2022 hakimu irora marosa imore kepize ya sato kone tuwata na toganyenga kyago cha togenda igo boigo hoiboro kiriganga yokurigekero kyo gavana hase county ya Kisii Ezekiel Machogu nigo boiga gende gusegeta basae wetanga kurasaba na siasa bagendrete kubatumeka asokorita chisagasaga imense asa machiri boige bikore byabere bikwene kiwaschinsema asaba sae babere bagutumeka obe hasoguturuba nimesangerekano ya gesiasa nigagende gusegeta marembe chinga kense ya Kenya gasene kwero buri cyo soba chole bonne bumwaka bwekiri bubere na 25 nebere tegetoko ba yabya abantu baito bagushimba roche ubo chambashi bwasoire kerase abana baito bagutumeka shenjerembe kuna mangana abakeumbu baji kurwania bande mpaka kareta maafa kareta makweri yoyo muito kwa Vincent Osiemo mapinduzi alina mangana tabone tekokorekana kiagara wanya tokori chukura wanya tokori oborai gaturi asengere yobororo asengere amasikani tari enjera yo goiterania maninga mtu asenge yegwikeke wange ekyo n'abantu gwitana kinungu abantu gwitana emioro abu ase tutobwana tigwika togenda tokuburia serikali nga tabatari tigaba shikali bakole gasi ya biru gwenderete gucunga maisha y'abantu kiagara tugutiga enamune yega nderete nga abantu bagusaga no mugaso igoro yibono intoto ni security awo na inji bagujigurwa n'abanyana asabanya boigo hoyiboro kiriganga yokurigekero ke boraibwense wetrase kiama ya Jubilee Dr. Fred Okengo Matiang'i obwata namo nabaraibande imense ya Kenya sokwenda koikire bikore ebye chisagasaga byabere ko korekana sorgongorwa gusina Kenya yonsi chinga kiboiga gende gusegeta basae utatumeka oba munabana siasa chinga kigende gusegeta omuleme imense ya Kenya bosibo bochole bonne bumwaka bwekiri bubere na 25 nebere lakini musie tenga kinyinge ko 1963 na azoto kwa to molembe banekero tu atwali ro gambye ndio mubire byao kunekero na ngo mumini sana ngo mumini so Jubilee myaka ikomo umugaba no itokizi no ngwayo urengo mugaba no ODM kuna bona simba arati aro ODM Totuwa inchaina ere tokogamba obisambo kiyombengeri nangenje abana bamindore sobogamba tokokwana nabana bwamo kuna abantu abamo toigwane tobange bintu byagusibi bigenda burunge akokogenda guchibosyo tafadhali tari lazima omuntu ito omuntu omanya komekia point ya saba omwana ominto mapendusi osirire otigire omwana omusini ndio korokufide tera litukagoja komisisa atomo avions obuhanchani waisenga bubone kurwasega tiyawo akina asabire nyasawo olia wada na awa atenenie amangana yogoiterania amanyinga sengeje ya siasa egera yagendrete hoiboro kiriganga yokurigekero ko kyobo MCA hase wodi yerigo maime ya Kitutu Masaba se county ya Nyamira Johnson Omari nigo agende gusegeta basae boigo gwetanga kurwase ogotumeka oba munabana siasa gakorengania ebikore byabere bikokorekana sorongorwa gusi buna nigo byabere bigosalia abasae rieta na nemono chinga kechiga bagendete gusegeta obora yoboronge bosibo bochole bonne bumwaka bwekiri bube na 25 nebere n'abasae abange barekane ko rutageti asokorige biroge ebyo chingaki agende gusegeta basae kututumeka obubabo n'abana siasa korende kwebeka sagaya elio gokora monchorere yoborai bosibo bochole bonene elio kwegokerio borai boroboronge maega iyo bochole bonne bumwaka bwekiri bubere na 25 nebere gusaba basaenga emirimo nemengere Kenya baranyare gukora benyorere ngeria yabo y'uwikine gusegukine che familia chiabo kamuranche ligie mirimo yera abakonye na limuranyare gukine chinga chino libaga mu gutumika n'abana siasa bobe yagera omorembo salikanerie taria salika naende yanyarekana ngana no kogende chera nabo kogende ikiagerekero gwasalirio omorembe usikwa ni omuntu usigwitira omuntu nabo gusibwa kare na kare yatokanga omwana siasa uri ogotumite erete iyo naye naibwe kutigarete ensemo nabaraiba siasa korwa sorgongorwa gusi nabaraibe bikundi bya basae ababiri bagusegeta omorembe na nemono kutatume
kobe kwa basae ime rugongorwa gusi abaraibe jidini boigomba ratigumaega ase ogosegeta basae wetanga kurwase ogotumeka obamo n'abana siasa ngokwana ritukore juma ase amatanga yamo ime kenyoro kenyango kegotoka ase wodi bubaracho ase county ya Kisii igatie barai ebechidini baikarenta somo yigoyibwa matanga na nemono bakoragwa hamo nafata Wilfred Oseko kurwase parish ya Kigati bagande gusegeta omorembe bosibwa bacholia bone bumwaka bwekiri bubere na 2025 chingaki nonye nabo bagende kuigire bikore bibere bigokorekana sorogongoro usesa matuka bwangoiga ebyo berekane kubatrania basaya sokoleta chisagasaga imense cases of goonism igaiga say totogo itana kinate wetia bangwana bani and this will not be fair to address the nation. Sisi wenyewe ni totogo itana kwa gosisi ngini 500 gosisi ngini 200 wate bugolikewe ogombe okongondo lyo watebana siki 1 time usole wateba 2 time orabugolike buyekyo okongonde onyore ni soro atalaki where are we heading Ogoretia magena aigo koiwonga ngotenga balegitendegese muno baiga otetogo sere bakote bitega 1 time bekele sagendaga okwendaga bakote tuta tenga 2 time okoroya na area ogo mano brengenjo. There is no any wholesale no supermarket that can be able to purchase life. We are not eradicating. Democracy can be of great importance without any violence. Democracy na reko ba effective totaitetia raminto. Let us advise our political men and women. Tote nako bategea mangana yoko agacha. Ngukora na tole itwa banyene. Nguita na tole itwa banyene. Na kiyo kogera umwana siasa gendo yokararu. If we give a casket, aina ngina mwe kilomili style. Ngina toerera bare pisandu. Ngina ngwanya romano. Ekerekyo nigo egatia baraya bube chidini bagende gusegeta Bible ko bakwanda bana babo na nemono wetanga kurwa sokoleta chiburukano ime hiense ya Kenya bosibo bocholia bone bumwaka bwekiri bubere na 2025. We as youths, we are the pillars of tomorrow. Let us not be used as tools of bringing violence to our nation. Let us be peacemakers. Mambi itonero abangu rubaro. Tuangai ndwa bande singe jamaru. Tombe peke yake. Kiagere wakuru yomino. Tuwatumikire muna evyombo yokorete segi. Tafadhali dear beloved youths. Andonsi asemore, we are the pillars of tomorrow. And our tomorrow is very bright, I promise you, dear brothers and sisters. Let us remember our tomorrow. Please. Onye kogendo musangireka. Onye tote itinyarebe. Tafadhali. Nakia kogera nyasa tueta makade. Agakwana kamuno akamu. Ayategera man. Wana arena na. Mana make. If we go in this manner, I believe we are heading somewhere that is very dangerous. Tokomenda yo. Kwa ripota rigeta seni Radio Vuna mwenye vitinge litukuli lyanchirire mkoni marezino ikatocho rorona ende wana moja alitepo ichari mjengoro kupito boko Richard kweli kirena namba 145 wasaja watu hikiri kuto korre kwera basemina bange baratoko mono sana omaete kanone karabangire bakwenda barabuji semina jabo ntwe karabago bago tuereso ngotegerera tole Elieta lya kabisa ndili rasmi ya serikali bana. Yara diratemo namba 2. Bwana ase line up yo gwaka ndite namba 18. Sawa lole mara mbiyale nabugire ticket ile ya tire. Wewe uko sambamba. Bantu meni kimogo chokora somo yegoye. Oyo tangani go kumera nabagaka. Tangan tura sala. Kiagera na boko nyoru mugaka nonye naye na bobwate ole sumbwa sumumino. Umutinyo gatano na gatatu umwaka yo 2026. Igitulikia basacha men's conference. Mutagwa atyo mugaka. Naje tatomwa, naje tatomwa. Kaita angoru ere to musache. Na tatu mino nanje gocha. Nanje na mugurja kante imurwer na bagwani. Yo mugaka Justus Makolingo kona bigitege kamagabo ari number 149. Landingo na koleta ndabande. Alafu 90 manye kobeka imenga pugu. Ngento gamage ngento rando ya banda bangegera bache bamanyo buya bwamani zikoni balenjiye egera tokonye biya munoro da kulkarandi ebesa yo kwelikia necho shiringi chimisano choka akana gwetera epepi number 552800 account number nigere 103 ene kielieta Radio Vuna
tobaisa kugosa libageli lyengencho lyogochenja obugima bwao umutinyo 5 na 3 umwaka 2026 erike mapema Radio Vuna tosese niwekera engake. Unajenga ama una ndoto ya kujenga nyumba yako ya kifahari? Unahitaji vifaa bora kutoka msingi hadi finishing? Karibu Shah Ceramics, wauzaji wa vifaa vya kisasa na vya kudumu. Shah Ceramics tunauza steel, simiti kutoka Rhino, Simba, Nyumba na Rai, tiles, tanks za Roto, Techno, Ken, Top na Royal, mabati ya aina zote, aluminium profiles na fittings, MDFs, blackboard, plywood, marine board, gypsum boards na accessories zake. Pia tunauza barbed wires na chain links, rangi kutoka Crown, Duracoat na Royal, toilets, wash basins, taps, showers, kitchen sinks na all plumbing na electrical fittings, agricultural tools, furniture na vifaa vyote vya ujenzi. Kwa nini uhangaike kutafuta sehemu nyingi? Shah Ceramics inakupa suluhisho kamili kutoka mwanzo wa ujenzi hadi mapambo ya ndani. Tupate mjini Kisii, mkabala na Kwanza Place, karibu na Quickmart na Kisii Mega Supermarkets. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari 007-03-943-972. Shah Ceramics, pata vifaa bora vya ujenzi. Uyu numurubire mambingi ya Jumapili. Mambingi ya Jumapili. Uchakiro chinsa 12 chili mambia. Wika chinsa nye chili mambia. Meya Radio Vuna 102.0 FM. Jumapili yao. Teko babuna itukulindili yonse. Ni Jumapili ya masisinia. Uyu numurubire mambingi ya Jumapili. Mambingi ya Jumapili. Uchakiro chinsa 12 chili mambia. Wika chinsa nye chili mambia. Meya Radio Vuna 102.0 mambingi ya Jumapili na Margaret Bokwa. Teko babuna itukulindili yonse. Ni Jumapili ya masisinia.
asamatera yogokoremia na gukinio kwegena kwao zaidi ya yote utabaki Yesu mwamba acha nitangaze siku zao umekuwa jasiri sana aya onsi ni goko ya nyora asobwamo imeyegata senikia ubwanchete ke radio vuna 102.0 FM Mbingi ya Jumapili na Margaret Mokua. Niteme naende oh yes Mbingi ya Jumapili na Margaret Mokua. Marita Production. Onye na tuli
Bye bye. Bye bye. Ini fagiti nabyo biranganye lakini taliaye. Nabyo birabugwe lakini taliaye. Ego kubitebya nga no surrender, no going back. Tera teyo ko bali baga. No surrender, no going back. Bye bye. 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 Manchamo tigiri na kigekora botambe ngogotebya ngatini naboko ngutwaro kwigina senyasaye amatuko yomosunte amatuko wosena marwaira kubwatira nitugosene mechando na bana bagochande to manchamo tigiri to bahisa kwena na riba gebinte bikobugwe bekali rulia oise twaro kwigina goikira nete anayo gotebye binte binga bye bye lakini mimi no surrender, no going back. Tunabishana na nyinyi mpaka tamati na umaite kubwa to kwegene nga utashinda. Lazima utashinda. 07851021020704102102 mambingi Jumapili ndoke the first lady ebirobiri kabese kereto asoira sentunde ya kaberengo kwa libaga nkikiro kumwakira nganya sai ngambiye mono enye kubwate vase sanga mona itwa sema mbia bono ega ingana kidigo to sanga mona itwe bye bye ya marwaire bye bye kende gionse kelia no going back no surrender vana radio halo amanyinga yezindeli bye bye govoru omwana bye bye kansa bye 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 niteme naende niteme naende yes namujibuka ngetingo tema niteme naende allo karibu sana Bwakire happy Sunday. Happy Sunday baba. Era umasese ninoka tata. No surrender, no going back. Hakuna. Ingo koira na magega. Ine goti yokera ina magega siriti yegoti. Tike goti ina goti garalia. Lakini sisi tunakuwa mbele kama mfuko wa shati. Karibu sana. Maambi mwasa omedi mwasa omana bishop. Inga nyasaye nabwate mirobere miyase amagimaito. Amina. Ona sengi nyasaye yabwate mirobere miya. Osoma Ayubu 14 omusali osaba. Iko yokianda. Mustari osabe gotebanga ogosemeria nkoreo ase omote ekero ogechirwe no siboke na ende na sebako gose seboko eyote gosira emiri omote oyo ne isakogota ime ase liroba na egetugikiaye inkegote gesire ime ase liroba no nyana boigo ekero embura eratwe nigo kira seboke na gosokia ebisabo una ekemelie kiye. Yes. No going back. Hakuna go back. Ekero by the way kwa igule ngo semeri ngoro aso moto oli onachirwe. Bono. Omoto oyo anda keneche nyole kanenga obuomire nemeri ayo omira saliro baime. Kinga kinchi kenaende kere mbulera atwe emetori ora njake komera egetugi kemera na ende gesoboke kero umusoboko umuya iga sobogi mobo nayo manyeta yo gwetera anda kenemeremo anda kena abantu tabwati anda kene nyoma yakubolire anda kene amarwaire nyasaye gakotabanga utajipuka tena kwa harufu ya maji emeteye ga neseboke na ende
elio onyare ko bagokwa mukuya asenge nje biro byakire obatara kugoke kwa korire ngani nteme na ay kana ko tema tie kuna gwechana ngaki ingaki abantu bakote bigoro yane egasi ye na kiambolire usena kinanyorire gasi ngokore gasi na kibese tindi korra siko wewe endelea kujaribu naende to kwa moyo Nyasaye kale igoro aendelea kumtegemea Mungu utajipuka tena. Asante, shukrani kijana mwerefu. 0785102102 0704102102 tunde ya kabiri nkikiro ko mwakere Nyasaye ngambie mona sema mbia bone ganya kubwate kebungu wetu sanga mona intwe sanga nitwa sinchira ajabene kabisa ngana kiri wetu sanga mona intwe SMS line ya 0706102102 agotenga magi kurega chinsemo chia magombo motange rusali ya mwalimu Kefason Bosire na Jackie Oye agotenga magino torasumurubere bwe mambingi ya Jumapili asema mbia bone. Asante sana omotange rusali ya bwana radio. Halo Amen. Asante sana, shukrani kabisa Franco. Agontenga morning magi tuabokire kurega chinsemo chia gianchi buyani Angelica M ngotebia okay, asante sana, pole sana gotebanga magi ngotebia mwa Nyabicha family. Sorry for the loss of our aunt Mama Pascari Kemunto Nyabicha. Asante sana, pole sana egochia family merongene na kienda chida ikachia minchiri chinsa sande jemo yebono mabe machomo tegerelia SMS line ya 0706102102 kero kwenda sensema ya Facebook live radio vona 102.0 FM kikuru ko mwakira Nyasaye ngambie mona gukoreire enyako bwati nganu gwetu sangamo 9 sangane to sema mbie bono iga agotenga Charles Nsase agotenga magyo mwana ebo mwongine kurege scheme na agotenga no tegere tumurubere bwe mambingi Jumapili tunaendelea kubarikiwa. Asante sana mwalimu Charles Jonaiza agotenga magi tuko ndani kabisa mamake Ruth agotenga magi no torinaye pamoja. Jonathan Matuku agotenga Bwana Yesu asifiwe sana agotenga kura chinsemo chanya manengo Kiambu base no tore kabisa sinchira ya Vene asema mbe jaboni ga tunaendelea kubarikiwa sana. Asante sana msanii wa Kisini Nkorocha sema mbe jaboni ga agotenga kura chinsemo chanya ntorago ibeno agotenga magi no tore pamoja naye sema mbe jaboni Gonsembe Kennedy kura chinsemo chake tutuma Sabanyamera County agotenga tuko well represented bita mayoyo kuregenya manengo agotenga magi no tore na bantu bonsi ba nyamanengo goika omwalio tumebarikiwa. Asante sana Gilsa Kemto agotenga magi no kubwate tikora chinsema cha Kiambu pamoja akina Eriko Soro agotenga magi no tore na yasema mbi yabone Barnaba Kibasoni Nkoroche agwante kura chinsemo chedo akatar Kalebu Siocha kuramatia kwa Bosamo agatenga magene kondani Fortuman Evans Nyamwario Nyanumba pamoja kura chinsemo cha Nyanderema Starlight Media Fans Salams Club Nyamira County agatenga magi tuko pamoja tuko na wewe Alex Mauti kura Rumie ya Medical Center Rumieva Medical Center Tago agatenga magi no torasumurubere bwe mambingi Jumapili asema biabone Gapita Junior kuraiga Nyeri Udhaya egoika bonya koni bwa Nyagokiani agatenga magi tuko na wewe mochukurubiri biriria babi mambingi ya magi kuraiga chisemo cha Chukutane Church kurwa bobembe agatenga togende kanisa kabisa lakini yako ndani before aende kanisani wekanyora masisinia amanya kogenda si kanisa sema biabone ga Erikson Sugumo Sigisi agatenga magi kura chisemo chembe gore airstrip maigago chia setata Thomas. Asante sana tiga batware Jumapili erengia na bantu bonse pibanya ibasa village kitutu Masabanyamira County. Justin na Ongera Justin agotenga magi kuregen choro Samaro mocho geveni na korode kabisa sema biabone kuro igari ya boboki ya tuned in Jackson Mumanyi Masagara agotenga magi no tore naye agotenga magi kura chisema cha Kashin Keep Kelion
Region West with the wife Mili enko batebenga tega batware Jumapili ringi kabisa penine magoma kurege kisi bo maliba enyagwe ko chiduka gwantenga magi tuko ndani no tukubwate tasema mbia bono iga Bonvenja mu bisakuru akiro musocho agwatenga magi niko ndani hadi tamati Zablon Zalo Okoza agwatenga kurwa chisemo chia Ayura South Mugirango emambingi yake gima magi tuko ndani na banda bangi chujumbe nechi nyenge Joseph Misiani Pasta gwantenga magi kurwa chisemo chia Kenyerere Nyabigeno Teli niko ndani Charles Luango yonero mwalimu kabisa agatenga magi niko ndani kurwa chisemo chia Nyamira County Kenyerere Basement kabisa iga mamnili kurwa chisemo chia Nyamira mambingi ya kabisa agatenga Nyasaye numi ya magi asemambe ya boniga kijana yule mu Liverpool Zablon Mbati agatenga magi tuko ndani matunda Andrew Nkoroche Kuranyamira badechu jumbe chinyinge cha ikirase Jumapili yeganechu jumbe Kuranyamira County bantu baitu banyamira good morning happy Sunday kabisa semambia boniga happy Sunday kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Bartholomeo Mumanyi agwantenga happy Sunday magi yonere Ayo Mumanyi na Ziporo yakoregenya nchonori tuwasoira sumurubere semambia boniga Daktari Henry Choki kuraitibo City Kisi County agwantenga magi no torema sumurubere tujumbe nechi nyinge tafadhali tingonya gosoma chionsi nchikore kero chetegere chedaka isano na ibire choka chirage ibire chebono mambitonyora mangana mayesi nchira erejo bwenge tasoa sensemo ya turi manyeringana agwantenga Sami wa JTM agwantenga magi ne konda gwetera ujumbe ya 0706102102. Good morning Bishop. Wanga ji ujumbe nechi nyingi cha soirabu pake ya Daktari Henry Nyabuto Choki Daktari no maite ni mama yete ngagi Bishop na kimoko manyana ikiagara rumo yagitari na nchendo murandi so tuban kumanyana ama mwensi nkorwari mole kurwari tole yes okay ayego kurwari kemoika erega kurwari kemubere okay tali kemubere yani akurwari borwaire buri musumubere yo muntu burwire bondo wensi woja sumubere bo muntu nero ko boshuguri Daktari ngo boshuguri kerare burwire bondo wensi woja senkoro of course Bishop Benkoro banyagitari ngo chawari bayirwaria muntu nare nkorari giri mugano getokorerwo kumanwa okoretu kumanu actually nkoro andaka bamoyo yes so mwako 19 I think it was 1960 something abona banyagitari bakorete mirimo akarwali gwe nkora kabamoyo ni akamanwa yes ni rahisi tu ugonjwa wa moyo huo unatibiwa na unapona kweli wono okay igoto anyolire uburere mbole bwe nkoro no burere mbole bwake muika no burere mbole bwake mubere no burere mbole bwake birengerere bono nchemboro bingurwali ayo kurwali kemoika igo monto ndo wensi urwali te kemoika aicha sende aicha kuliye mocho mubeke bone promo abu ni advert gatebenga Bishop ngurwali kemoika gatebenga onye gutagete orore kyango Daktari ne kemoika but then tuna Mungu tupatia neema ya kweli nga ringana lenya sana liliko bweni na wale ko bweni enkorora echandegete likubone birengere lyo byasirire na egera abantu batwara umurembe lakini leo niulize tu yes uliza ngaibone enkoronga yere enko igundo mondo batanga enkoro yane kantebi onde nyugo moyo no gantebi ondo nyugo watanga ikorume yane ngatebi oso enkoro ngayere enkoro korono ira enkoro yego egoteba iko wapi iko kwa mwili tu Bishop no ira mobile iko pambo manyinga heart yes that's heart so the heart of man nero na ndo moyo nero na ndo mwika timeti Bishop na kinda kubeke lakini bade again ndo ndaiti kwanjira napi labda oli yenjira yo ngone bins neke
enkoro elio muntu agotanga enkoro yane gante Enkoro ya ntebi. enkoro yane yanyangire Eh. tali kwa kamanyinga aminitinga from the inner me imeyane my inner self ndani yangu ani abuna so ase virengere livire ase uko na chekina unanielewa yes ega enkoreye naende sometimes nere bwato munwa ekoliera through ebintu biko bwati by smelling, by touching, by oncharing, testing, by hearing, and by seeing. Now, that's how the soul can operate. Okay. That's another name, nafsi. Sasa nafsi ni mahali kila wazo liwe la kiroho au la kimwili linakuwa manufactured na linakuwa interpreted. Nafsi. That's only me. Igi nkebwate kero muntu nababwate tarakwana. Lakini bwakire nabokire buya. Ukonyora mate twasoire kirasi kwa ndusirio. Abantu bane bagukwani bakwamaiga. Asante. Nonde bwensi gwete amaigayo ande byonkwaniriye abategereri bawo bonsi. Na onkwaniri Margaret. Asante. Asego mama watoto amaigawo na ikiri. Aikire by the way nandera jabwatire. Kwegure kyabeire nga asante bono wera nirimbu ya mono. Asante. Bono na njeti kankwani nimsalimie Fadhili. Nimsalimie Bingwa, those are my sons. Na abantu bande bonsi abali bantegerete. Abande koru nka lisi baigwete. Na abande bonsi pibara bategereri baito oyomo asoyomo ntubanchete na nakiako era tukubanyura kinga gichonsi tuate abatu abaira maiga na karibu ase program. Sante karibu sana Bishop basi ngintibiro byachiri ngachire turane studio tonyora mangana majasi nchirere yobwenge bireche bono mambikisha baadaye. Tegerere guru waikire kwa bere standby kabisa kwenye kia korora ngango swatura sensemeli ya tolimanye. Elingana ndoke the first lady to baisa kukuniki miniro. Yevuna FM 102.0 Radio Talk. Minero. Ayana mangana maya asenjera yowe. Saibere chebo na mambia mangana maya senchirere yobwenge kurwa segeta senike ubwanje tena be mokere devuna nguru ko Geoffrey Ngongo oyiboro kireganga yokolige keroko kebo bongeme yebonge borabu ase county Nyamira morera ke basobwe so kirina ko mochiga tia barai na nemono bali bako koboko obomo bwaline mwananchi kurwa sorongorwa gusiba kora ono masene tabe county ya Kisili jadi momemo nyonka na boigo mobunge bwensemo ya kitutu jaje South Anthony Kibagendi asekerie atabiruna nencheremo ba Murule Matiangi ase ogotamosira neba mega yokorekana kumwakire ko kuchinga kibara sorongorwa gusi okwana chinga kichinkwana chema sema munegeta senikere devuna obutuko bukelera somoro bilibwa baraina magendro mararke basoni gamachira baraya bwe haso gotamosira Matiangi chinga kibarekane ko moko boko moseneta be county ya Nairobi dwensefuna soje kolie kero ke barai bwense niga tabirunege tambo kerekyo niga ogosirio kwegena kurwa saba na inchi na nemano kurwa sorongorwa usigo cha saba ibange bunabwe abata ko mosira Matiangi boikerano ha seganga yabwate yokolie kero ke barai bwense.
ensemo y'abagwatani bako kobakobo mu bolinda mwananchi nigo batabiruna nigo baralikie ekiame ekyo na nemo gose baralikie bomubwe buna ekiama gose bochole bonne bumwaka bwekiri bubene 25 ukwana se county ya Taita Taveta egati y'abagwatani abo bakoragwa mu no seneta bwe county ya Busia Godfrey Ososi nigo batabiruna obumubwe negati ekinsemo kibwata abagwatani abange na inde buwanchire mono abakanamo n'abakenya na inde nigo boraseri bagaliya lioko muri no moraibu ensobono William Ruto entunda ya kabere chinga kyara chikoli kwegerekero kebaraibu ensobo chodo bonne bugocha obomo bwa ebarasa ya baiskobi bekalisia Katoliki haiga Kenya nigo bwesokirie na namono kwichaniro komentekana kwebikore ebyekisagasaga nabayigo abantu bali nebirwanira bakoturubania emesangerikana ya siasa imense ebarasa igikoragwa muno munyekero gobo haki Bishop Makumba Muhatia uyakidayosisi ya Kisumu nigo baganiria basai wetanga kurasaba na siasa baleneganga yoko batumeka sokoleta kisagasaga imense okwana chinga gichomanyega bukobekerwe gutwa kwa omwesekobi Simon Peter Kamomoe ebuna omwesekobi okabere bwende osisi ya wote hase county ya Makueni ya Bwigoro nigo batebire ne bikole binga bunebyo nigo bikole tobo ba imense ya Kenya na ndebya boka osali ucha sokore nanse kubulendi na ne mono chinga kichigense ya Kenya gasene kurobele ucha sobo chole bonne bumwaka bwekiri bubere na 25 na sencherere y'obwenge chinsa ya isato igoro nekeronda jikora naganku manyiye munanda manga sencherere y'obwikera n'ubongoro kwa Geoffrey Ngongo oyo noro mwerio wamangana maya asenchera y'obwenge Vuna FM Ekeminero Ekebungo kilituko kurwa Radio Vuna Abakorinto yeli tangani isano nemo ekebungo kia ige 19 Goseti mumanya tinga emebere yenu ne kalu yomo ikomo chenu ule ime ya ino uyo mwairu na Nyasaye na inwe timuri abaino abanyene Abakorinto yeli tangani isano nemo ekebungo kia ige 19 Goseti mumanya tinga emebere ya ino ne kalu yomo ikomo chenu ule ime ya ino uyo mwairwe na Nyasaye na inwe timuri abaino abanyene Ekyo na kebungo kilituko kurwa Radio Vuna Radio Vuna Radio Vuna Mwenye gutinge litukulira nchirarire likwayirira likuminyoka umutinyo 5 umwaka 2026 igiturikia basacha Men's Conference ile ajenu musacha twakwareganire oje tusangamo asomuriko bene Men's Conference ase turanyore libagali okwanira amakongo tugwetera buna basacha okwagachana chinkoro konyora obosemya bwa bene kurwa asabamanye nabo igo konyora esegeto yobogima erine libagali wesomya kobweni wake birengerelyo kokina kemoikana bo okwagachwa buna omusacha bwekene ebesajo kwelikia necho shiringi chimisano choka akana gwetera epepi number 552800 account number nigere 103 enekirieta Radio Vuna tubaisa ko bosaliba keliye ngencho lyogo chencha obogima bwaho umutinyo 5 umwaka 2026 Erike mapema Radio Vuna tosese niwekera engake Yo
Yo, Radaman. Poa sana man. Umepotea. Waje? Niko fiti. Kwani unaenda wapi? Manze nazunguka huku nikitafuta kaduka naweza buy bag ya lapi, kaduve hivi to bed sheets. Ulisikia nilikuwa placed campus. Sienda hapa Yako Fashions karoka hapa. Yako Fashions ntobwate ofa monogo chia sabaro kigwabe university na bonchorori ase trolley bags buna boni ya una chong pin leather bags buna pioneer na skull gear nechi bag chia basubati chia type chonsi. Yako Fashions kiroka neduke gokoneria binto au buna chiduve amarangeti chi bed sheets emeito ya kerenge nchobuneria ya orthopedic yani emiya somogongo boigonko onya bare chi bed sheets pillows amarangeti ya kerenge ncho chiduve nebinto binde binge aserigorira muko asensemo yechianga nkonya bare trousers cha soft na hard khaki suits chishati chi t-shirt dresses ebikoroto by'abaswati n'abasacha ebyuranyora serigorira muko elyo ruseirie discount. Yako Fashions boigomba bwata bakoreria baya abo bakurwa mahorokereryo ase binto biri okorigia nigo togotoka se stage ya keroka enchire gosoka goche busungu orosage ronde ni goro gotoka bukeroke getaseni kyabanyanyimbo moino asa mange twakresimia se namba 0725372326 gose 0728903422. Yako Fashions keroka na orenyorere binto byonsi aserigoriria muko. Yako Fashions keroka obokoreri obuya ase bonsi. Uyu numurubire mambingi ya Jumapili. Praise God. Mambingi ya Jumapili. Uchakiro chinsa 12 chili mambia. Wika chinsa nye chili mambia. Meya Radio Vuna 102.0 FM. Mambingi ya Jumapili na Margaret Mokua na Bishop Joshua Toyaro. Hatulogeki, tumeokoka. Unlockable. Injili ile ya zamani yenye uweza, Injili aliyohubiri Mwokozi Yesu, Injili ile ya Yohana Mbatizaji, Injili ya Mtume Petro na Yakobo iheshimiwe. Injili ya kupanda mbegu tuvunje laana, na neno linasema tuwabarikiwa. Kila mara wanasema tumelogwa, na neno linasema tuliokoka tulogeki. Maji yalobatiza Yesu yalishaenda, haya yao ya Jordani ya utapeli. Injili ya kupanda mbegu ikataliwe, Injili ya kulishwa mafuta ni utapeli ikataliwe. Injili aliyoagiza Mwokozi Yesu, twasoma katika Marko 16. Hakuna cha vituko vya maji ya baraka, ni kuweka mikono juu ya wagonjwa wafunguliwe. Injili ile ya zamani yenye uweza, Injili aliyohubiri Mwokozi Yesu, Injili ile ya Yohana Mbatizaji, Injili ya Mtume Petro na Yakobo iheshimiwe. Injili aliyoagiza Mwokozi Yesu, twasoma katika Marko 16. Hakuna cha vituko vya maji ya baraka, ni kuweka mikono juu ya wagonjwa wafunguliwe. Huyo mwambie ajirekebishe, huyo mwambie ajirekebishe. Miujiza ya magendo inaaibisha Injili. Huyo mwambie
Kikombe kamwambie ajirekebishe. Uza mafuta kuna ilisha injili. Huyo mwambie ajirekebishe. Chakupanga mwambie ajirekebishe. Uza maji na mchanga kuna ilisha injili. Huyo mwambie ajirekebishe. Huyo kwaku mwambie ajirekebishe. Kikombe cha loli ondoki na ilisha injili. Huyo mwambie ajirekebishe. Huyo mwambie ajirekebishe. Miujiza ya magendo inailisha injili. Bishop, kianda na tutuma? Tuambie wanaoleta aibu ndogo. Aibu nusu. Aibu kidogo. Aibu nusu. Tuambie wajirekebishe. Huyo mwambie ajirekebishe. Wajirekebishe. Mwambie tu Bishop. Mwambie tu kweli. Ilisha injili. Aibu sana. Huyo mwambie ajirekebishe. Huyo mwambie ajirekebishe. Miujiza ya magendo inailisha injili. Miujiza ya magendo, miujiza ya cross cut, miujiza ya kukata katikati bila utaratibu inakataliwa. Jumbe mefika 14 dakika machomo otegerere cha bitokire cha butokire gachi sanibere chebono mambe. Good morning. Huyo mwambie ajirekebishe. Huyo mwambie ajirekebishe. Miujiza ya magendo inaibisha injili. Unajua Yesu ni halali. Yesu ni laini. Yesu ni wa mpangilio. Kweli. Kwa hivyo kila kazi yake hiyo ya mpangilio. Isiwe ya magendo. Na wafanyikazi wote wa magendo na wanaoamini magendo, wafanyabiashara wa kimagendo, hiyo sio biashara halali. Ni haramu, inaitwa magendo. Na wana magendo sehemu yao ni wapi katika ufalme wa Mungu? Hawana sehemu, wala tu ni kuingia motoni, moto wa milele. Karibu sana Bishop. Machomo wote na bugu sangana tu SMS line 0706102102. Sekwenda sense media TikTok live radio vuna na otori live asemambia bono igose kwenda simu mtandao Facebook Bishop yuko live kireta kuswa sensemo ya tolimanye ringa na Bishop uwanjani wako. Asante. Tusome kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 30. Igitabo kia Yohana subwango mono Bishop kirango igole Biblia no maite na tubokere. Chapter 19 verse 30. Sura ya 19 mstari wa 30. Okay. Yohana 19 verse 30. Egote bega Bishop. Elio Yesu agachia konyora chinkama. Agateba yaikiranire agatureko mutoye agatwekamo. Ugotweka munako gotebanaki. Akarara. Akwa. Agatwekamo. Ikine kigusibo. Yani for the first time ya historia ya wokovu au ukombozi kwa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo, kwa mara ya kwanza Yesu siku hiyo ndio aliuliza Eloi Eloi lama sabachthani,
Mungu wangu, mbona umeniacha? And that huo ndio ulikuwa wakati wa kwanza Mungu alisikia kwamba Mungu amemwacha. Kwa nini? Andake arochinga ya wenge irwi. Kwa sababu huo ndio wakati alibeba dhambi za ulimwengu. Na kwa sababu dhambi za ulimwengu, hakuna aliye na dhambi ambao wanaweza kuwa na ushirika na Mungu moja kwa moja. Kwa hivyo ushirika ulikatwa. Yesu akahisi kwamba Mungu amemwacha. Kwa sababu ya amebeba dhambi za ulimwengu katika mwili wake kwenye ule msalaba. Tumshukuru Mungu wetu kwa sababu ya upendo wake kwetu. Asante Baba kwa sababu unatupenda. Unatujali kwa njia ya kipekee na ya ajabu. Umeifanya siku hii iwe kipawa ama iwe zawadi kwetu. Tuyatende mapenzi yako. Na sasa Baba, tunaomba tukikiri utakalo lifanyike na jina lako litukuzwe. Amen. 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 Asante Bishop. Tuangalie ule mstari wa 9. 9 Yohana. Yohana 19. No, Yohana 19 mstari wa 30 mara tena. Mara tena. Elu Yesu agachia konyora chinkama agateba yaikeranire agature komotoye agatwekamo. Okay. Kazi ilikuwa imemalizika. Imekwisha. It is finished. Nganchi tegente kisana. Yes, Bishop. Sometimes back, asenya siane morangu kuru nyumba ime. Yes, morangu kuru nyumba ime. Kogo sieka liliwa siekire egentongere kwa rekoro. Onali getororo, it is finished. Imekwisha. Yeah. Imekwisha. Kila kazi ambayo Yesu alikuja kufanya kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi, nisiye stahili upendo wake kwa namna hile. Nisiye stahili wema wake kwa jinsi hile. Na kwa kweli sikustahili hata msamaha. Lakini kwa sababu ya hiyo neema, kwa sababu ya upendo, imekwisha. Laana zile nilizosibeba kutoka kwa wazazi zangu mwenyewe, mauti ambayo yalikuwa yamenizunguka, hata yamenichukua mikononi mwake, sheria nzito ambayo singeweza kuikabidhi, singeweza kuibeba, singeweza hata kuishughulikia, maanake singekuwa na advocate wa jinsi hiyo ambaye angesimama mbele ya jaji na aseme this person is now free. Imekwisha. Hilo halingewezekana. Halingekunyalekana na nasi nini. So abantu rero higa abantu muntu na ichantebi aye no muntu mube tokorra Nyasaye ikiagera tora koreke na keri tinko bategerera ikiagera byonsi byaerire na onsi ayere Kristo alengete gocha sende aerire. Amen. Aerire nande Kristo monyene tabwati deni yane ndagenda ntabe gasinere gwatigaletio takorete onsi aerire. Amen. Tuligererie ile ngakinaro getegento kirikwa roche ekikiaerire. Yeah. Ebintu byaerire 15 na kemu. Okay. Yes, akorete ligari riri tegera asingincho yo konyolia motegereri namba yemo igaikirenetie amali konsi ale gukwana iguru ya Kristo. Namba 2 abwete Saitani nemirimo ya yonsi. Namba 3 abunanete kegima na korentanse oruaki orurua twatananete into na Nyasaye gose into na Abayahudi agatokora kobo monto yomo ime ya Yesu Kristo. Namba 4 akarosie nchera
kero omuntu aranyare kumwikira Nyasaye. Amen. Aranyare gotegererwa na Nyasaye, gusa aranyare gukwana ase Nyasaye. Kero omuntu. Namba isano agatinya kigima obugambi bw'amakweri ase mwanya bantu. Namba isano emo naende boiga agatinya chinguru chebibe igoro ya mwanya bantu. Amen. Agatinya chinguru chebibe lakini kora byanchera neko bitwara abo bigocha abina budi no bikobera na no bimenyete lakini umanyenga alikansol ngufu ya dhambi. Namba isano na ibere akahorokia aso kuiwira asobwancha niyo bonene kuikaga kwaso musalaba. Amen. Namba isano na isato agaikerania Kristo koba oyomo omotoria na endo mubwatani gati ya mwanya bantu na Nyasaye. Yes. Na aso muberoye Kristo akasalia chinguru cha makweli. Amen. Na tunaenda leo namba 9. Namba kianda. Iki kiaerete. Okay. Kemo asibiribia erete namba 9. Alitukomboa kutoka kwa dhambi. Sasa tusome Matthew 26:28. Matthew 26:28. Yes, and Ephesians 1:7. Tusome tu hizo mbili. Alright, ngatire Bishop tuchakire Matthew 26:28. 28 gotebanga naki ayanaro amanyingane ayoko bwatano kuya. Yes. Aitekira singencho yabange asoku okwabirwa kwebibe. Hii ndio damu yangu ya agano Iliyomwagika. Iliyo ama inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hivyo Kristo alituletea ukombozi, alitukomboa kutoka kwa dhambi. Kwa njia ya damu yake imekwisha. Motegereri nto naye togoteba naye asobokanye ku nasobwanche niyo bonene tokorigereria naye igoro ya inkikerio okoiguge gosomwa onsi aikiranire. Yani onsi aikiranire. Na ngoteba botambega Margaret. Na riri ke limo one sentence, one word, even a punctuation mark in the Bible has its meaning. Kila andiko, kila neno, kila aya, kila ukurasa, kila kitabu cha Biblia, kila aya moja, kila neno moja, na hata alama yeyote, any punctuation mark, ina umuhimu wake katika Biblia. Nothing ambazo tunaweza kuondoa. Kila kitu tunakiacha kiwe kilivyo. Sasa namba 9, ile mojawapo ya ile ambayo imekwisha. Namba 9, tumekombolewa kutoka kwa dhambi yote. Amen. Tumeondolewa dhambini. Hii ndiyo damu yangu ya agano itakayomwagika kwa ajili yenu kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Dhambi imeondolewa. Amen. Ni sisi tuifuate, tuibebe au tuikatae, manake ishaondolewa. Amen. Ni sisi tukubali kwamba imeondolewa au haijaondolewa kwetu. Yes, hii ndio sababu wakati fulani nako yeto mugweka noliga onya kubwatia gasese kana kubwatia gasini weka kubwatia gasese kalirana nande kwa gendere sabali ndirigo kurigerera maega immediately gagotenena gako ngaina koirana basi ndirimuna kwa onjo kiroko gando takarigerereti igo gakubwati kurumaega until you be serious umukia kaboko okachwa bono bukarangeri okatebya gasese ncho bisese mbiro konyara bikuru kususan kote Susan karibu kam. Bisese mbiro konyara bikuru ku binde mbiro bikuru ku yaro. Nuko waranga yaro as kwa okoma hugachwa teke poko kaira nega kolera kalere bono riga kolera ga gotama koboire
paka yani nabakora umubiri oyo mugima koboire umubiri body language nabo kworo kibono koboire gachire so long as toko na koyebererie bibe asobogima bwito ngora Nyasaye ito tunabanya bibe boko kumia watuasabire Nyasaye. Yes, this is what we were. Tulikuwa wenye dhambi. Mungu ameondoa dhambi zetu kwa njia ya damu yake mwenyewe ili sisi tuwe huru na imekwisha. Amen. Ephesians 1:7. Aba Efeso ayemo isano na ibire kironko gore Biblia ne kabisa. Aba Efeso ayemo isano na ibire gotebayega asalere atule nokoboligwa asamanyinga aye na okwabiro kwaye nokoboligwa bisho Asoma nanda asalere atule nokoboligwa asamanyinga aye na okwabiro kwebibe otole nokoboligwa asamanyinga aye nokwabiro kwebibe imekwisha ya ikiranire twabolewe kurwa sebibi. Number 10. Nambari 10. Ni nini ilikwisha? Nkieke nandikia erere. Agakoro mulembe gati ya Nyasaye na mwanya bantu. Mulembe tole ngande. Mwanya bantu na Nyasaye mbabu ate mulembe. Hawange onana. Mbale korena, mbale gotegera na mbale okora kyango. Lakini Kristo agakoro mulembe gati ya Nyasaye na mwanya bantu. Tosoma Abakolosai 1:20-22. Abakolosai 1:20-22 gotebega bishop. Kirato gucakire 20. Gwetera asali Nyasaye agancha kubwatania ebintu byonse amonero munyene. Ebintu ebire asense na ebire igoro. Gakoriro mulembe asamanyinga ayaitegete asumusalaboye. Na inue awolitangani ningo mwarenge mwatananire kurwase Nyasaye. Mwarenge nobobisa ase birengeri byaino ase ogokora kwa ino kobe. Oroche haikuwa tu matendo yetu, lakini pamoja na mawazo yetu na nia zetu ambazo ni mbaya tulitenganishwa na Mungu, lakini kwa sababu ya kifo ama kwa sababu ya damu yake akatuleta karibu, akatuleta kwake kwa njia alivyofanya amani. Asenchera ya manyingaye agakoro mulembe agatolenta ntu abalitu arenge ale amonere asenchera yebibe agakoro mulembe gwetera samanyingaye tuarukirwe abana ba Nyasaye abale baberu bibyabo togende tuaberu bibito asukwigena aserieta ya Yesu Kristo aikiranire. Amen. Amen bishop. Number 11. 11. Ege susuru kiebibe giakanire asebonsi. Ege susuru kiebibe giakanire asebonsi. Kiagara tu alego chikongentwa kiagara tu akora rukende gionsi na koigwe ege susuru. Ege susuru kere kiarore kanete kialego chakobase tole nuko bambo kuna Kristo abambetu. Ikiagara tu alenge abanyabibe. Lakini asenge njo ero mwenyene owakanire ege susuro kiebibe gose ege susuro kia makweli asenge njo yebibe asebonsi. Amen. Ege susuro kelitu alego cha kukwa yani penalty ishalipwa yakanirwe. Amen. Wakorintho wa pili rather. Wakorintho wa pili, tusome wa pili. Nadhani ni wa pili. Sura ya 5 mstari wa 14. Tunaenda mbio mpaka mstari wa 21. Twende mbio. Gitabu kya Bakorinto ya kabiri sano kibungu kya 10 guterimboka na kyubwanjani bwa Kristo nigo bugotubetereria kiagera twamanyire ekenenga onye oyo mukura sengencho yabonsi. Obwanjani bwa Kristo nigo bugotubetereria kiagera onye twamanyire nga oyo ekene oyo mukura sengencho yabonsi nabo bonsi bakure. Yes.
na bonse bakure onye Kristo okure asengencho yaito basi nainto twakure amonere Kristo asengencho ibi tuendele ere agakwase ng'encho ya bonsi elio abare moyo tibaba moyo ase ng'encho yabo boka banyene kurinde na ase ng'encho yaye ere oyo kwete naenda akaboka ase ng'encho yabo amakweli ya Kristo no kwae ogwatoreterete nto moyo egere na ntuntokwa okukwae ogwachencheti dispensation ani kulibadilisha hali yote na mtazamo wa mwanadamu, kama vile tulivyokuwa wenye dhambi ambao tungeweza kufa na tusione uzima kabisa. Tulitenganishwa na Mungu. Mwanzo tulikuwa tumekufa mauti ya kiroho, tulitenganishwa na Mungu kabisa. Halafu pia tungekufa mauti ya milele, tungetenganishwa tena na Mungu kabisa milele, na tuangalie, tuandame ile mauti ya milele, mauti isiyokuwa na mwisho. By the way, huko linege suro Kenya sasa mwanya bantu ngebwatio mwali kama ni kuteseka kwenye mauti, ili kila mtu aelewe, hata bila majuto, kila mtu aelewe kwamba kuna uko kwa nkoroho ama kweli na roho sorry, ama kweli na roho tuwatana na Nyasaye milele. Diri tuwatana na Nyasaye senginje byetu gatana na Nyasaye kemoika, atungeweza kushirikiana na Mungu kwa mambo yoyote. Elia kabere ama kweli gosogo kwa wogo tuwatana na omubere no moika bono uyu mwanya bantu kero omubere ururaso moika no ekere moika otigiro omubere nabo gotigara orensana botokomanya yo nyarebe onye torasale kugunde, lakini omoika ochire sama bokanya sai otogoteba okobasa mabokanya sai Nyasaye nero bwate ukobwa ko muikoria orasale. Biblia gotebanga omoika okoire naso yoro nyurwete no mubere ora naseriro aseigo ogokwa igoko ogokwa sengencho ende nigere faida se mwanya bantu munyabibe. Sababu mwanadamu angeweza kuishi milele, lakini Nyasaye akabeka mu malaika no moro no muyo ale ndo mutubu bugima agakani Adam na Eva akabatebi kose akabatana na kolia omotori bubugima ekiagero montara ali omotori amenye bugima bwaye bonsi ole nemechando oroje buno montara agote kose buno monta kurwara marwera wao bona akomenya hali hiyo ikiagera tananire na Nyasaye milele igobono chinsa chindo gokwa no kurwa semechande yokorora akyokororera abantu bakogota ogota paka ororeka nga bona agwene taruo onye ntuntori gotaka aisego tigwa menye go kare na kare ga komenya milele no bogo tubuli ne mechanderi no yonde nera agotebo bona bantu no ruje bunense yalinge gochako ense yarako bembe bona somo ko legentekyo twatigira 16 asayo kurwa bono intwe titomanyeti montonde korengana buna mwanya bantu bamumanyete nonya intwe twamumanyete Kristo none intwe twamumanyete Kristo litangane buna mwanya bantu bamumanyete kurende bono titokumumanya buna igo asayo omuntu karabe ime ya Kristo ni gare getungwa ekeya ebyakare byaitire rora byonse byabeire ebiya kurende byonse nigo bikorwa ase Nyasaye oyo tubwatanirie intwe amonere omonyene ase Kristo byonsi nigo byakorekanira singincho Nyasaye byonsi nigo bikorwa ase Nyasaye ero yo tobwataniri amonere bali tuarenge ale amonere bali tuatanane kire tuatanane tu amonere tuabwatanigwe nere bono otobwataniriye romonyene amonere omonyene goetera ase Kristo Yesu bono tuabeire abantu abamo intwe amonere nere otoire ujumbe ya upatanisho. Amen. Tuachie hapo kwa sababu ya muda. Tuachie hapo Bishop. Okay. Na hilo limekamilika kwamba gharama penalty ya dhambi imelipwa kwa wote kwa njia ya Kristo Yesu. Amen. Namba 12.
ebintombire shetani aligocha gotodai. Entombire shetani aligocha gotodai mune loan atoete. Kai. Bono ntago todai. Asengenjo Kristo amefutilia mbali. Na kiara gotodai bishop cancel hiyo kilemu cha shetani. Na ili shetani asimuachilie mtu awe na uhuru. Kwa sababu ya gharama alikubali kumtii. Shetani alikubali kutiiwa. Hiyo ni Kiswahili kizuri. Tulikubali kumtii shetani. Kwa sababu hiyo akatufunga. Alipotufunga, now Kristo cancel that mortgage. Kwa hiyo kunya saa uturubaniro gusaidia. Cancel. Sasa ili tuwe huru, ili atukomboe sisi wanadamu kutoka kwa utawala wa dhambi. Amen. Ufalme wa dhambi. Utawala, ufalme wa dhambi. Dominion and kingdom of sin, all darkness. Amelipa hiyo gharama ili tukombolewe. Amen. Na tumekombolewa. Hebu tusome Wakorinto wa kwanza. Okay. Chapter 6, verse 19 and 20. Unajua hizi nina aya nyingi, lakini sasa wakati hauturuhusu. Wakorinto ya kwanza 16. 6 Paul Bishop. 6:19 tusome 19 and 20. 19 goteba iga Bishop. Wasete momanye tinga emibiri yaino ne kalu yo moikomo cheno ori ime yaino. Oyo mwairwe na Nyasaye. Ineliborio. Yes. Wasete momanye tinga emibiri yaino ne yekalu yo moikomo cheno ori ime yaino oyo mwairwe na Nyasaye. Yes. Na inwete mori abaina abanyene. Ekiagera. Mwagotere twaseri iguriri nene. Mwagore tungo sabo kwabera. Ekiagera mwagore twaseri iguriri nene. Asayo motogi Nyasaye asemebere yaino. Hallelujah. Amen. So tulikuwa watumwa wa dhambi, tuliofungiwa kwenye kifungo cha dhambi na utawala wa dhambi. Lakini leo hii kwa njia ya kifo chake Kristo Yesu tumekombolewa. Tumenunuliwa kwa hiyo damu ya gharama kubwa. Yaani damu ya Bwana Yesu Kristo. Ili tujue kwamba sio tu sisi tunaoishi, lakini Kristo ndiye aliyefanya makao ndani yetu. Na intwentoli abaito abanyene kolende abolio to akanereri goli lyogo torusia asoboruoti na asobogambi webibe. Bishop na setani ari gocha gotodai. Setani gato sibete mpaka ebei yogo akane ebibetu akorete against Nyasaye ya akane. Wanye njarenge go akanwa basi tumekuwa wafungwa wa utawala ule na ufalme ule wa giza, yani ufalme wa shetani. Sasa tumenunuliwa, halafu tumehamishwa, tumekuwa wa Mungu. Na tuelewe hivi, tali ntubono tole abaita abanyene kolende ntwe ne kalu ya Nyasaye asomo iko Nyasaye omenyete na seigote toli abaita abanyene kolende abantu benyumba ya Nyasaye abanyene. Sababu ligoli lyogo dai ogo siboru waito kurwa soburuti na kurwa sobugambi bwebe lyakanirwe. Amen. Imekwisha. Gharama imelipwa. Exactly. Amen. Yaikiranire Bishop. Alafu sasa tufanyeje? Tuende kwa 13. Tunaenda 10? Na 3. Tunaenda 13. Okay. Tutaona hiyo 13. Tatuione hapa kabisa. Tumelipiwa gharama hiyo ni 12. Hiyo ni 12. Yes. You know Bishop Birecha, you know Bishop sometimes tekreto whatever imeisha imekwisha in fact na mangi watu semiri. Yes. Alafu namba 13. 13. Utoshelefu wa haki ya Mungu kwa mwanadamu. Utoshelefu wa haki kamili ya Mungu kwa mwanadamu. This is Genesis. Nugwete? Bishop Mochakano
2:17. Hebu tusome hapo tupate laini. Okay. Genesis 2:17. 2:17. Omuchakano ibere. Togende kibungo kege 12 kurende amatunda yomote wokumanyira amaya na kurindo mote bwa matunda wokumanyira amaya na mabe toyalia ekiagera rituko liria orayali oikokwe ngancherengero rere rituko liria orayali oikokoreke omote bwokumanyira amaya na mabe toyolia tobaisa kuyokuna no mondo ya mogotebi ebona toyolia na unadhani huyu ni nani? Adamu na Eva bweka na wewe kuyateba bweka toyolia apo sentence yi yaga bwokere toyolia oyibwo kumanyira amabe namaya wokoyolia oikokwe aya bosas tuone Warumi chapter 3 verse 21 to 26 mbio Abarumi chapter 3 verse 1 verse 21 verse 21 Paul Bishop verse 21 goteba nga kurende bono oborongi bwa Nyasaye bworokigwe machikatayo oboronge bwa Nyasaye bwaorokigwe machiko atayo. That is justice, God's righteousness, God's justice is now manifest. Umedhihirika bila sheria. Tuendelee. Obwa bere twekiroli na machiko na babani engento yaye oburonge bokorwa Nyasaye obo bogocha asenchera yo kumwege na Yesu Kristo. Oburonge bwa Nyasaye igo bogocha asoko mwegena Yesu Kristo asebonse abegenete naki watananeka tikoli ekiagera bonsi bakolire bibe ekiagera bonsi irorera ekiagera bonsi bakolire ebibe alafu na balemeirwe nobonene bwa Nyasaye bwa Nyasaye genderera bairwe oboronge bunekegwa asobuya bwaye. Hallelujah. Bairwe oboronge bunekegwa asobuya bwaye asentera yokoboligwa kuri Mase Kristo Yesu. Hallelujah. Amen. Asentera yokoboligwa okore ime ya Kristo Yesu. Tali kore ime ya ito. Tali kore ime y'omuntu gete aba malaika edini elimu amali ebintu tobwate okomanya ogosoma philosophy na bintu binde ebyao obuya bwonsi pi gobwaorokigwa setole noboronge bwa Nyasaye bwaorokigwa setole asoko momanya Kristo Yesu na asoko mwegenere tuabalerwo boronge asenchera yokwegena. Amen. Tali asenchera buna tomanyete tali buna to tenenge tangana asenchire nde onsieli tali buna to some tangana nande tali aseka bila yaito bonsi bakolire bibe emineti omuyahudi omochire no muntu bwege saku omochire bonsi bakolire bibe baremeru no buya bwa Nyasaye asego omuyahudi te togia na muntu bwege saku te togia inganale no buya bwa Nyasaye eretara akora bibe twensi twakolire bibe busi bwa Nyasaye tualemerwe n'obuya bwa Nyasaye tualemerwe n'oburonge bwa Nyasaye obuya buli bwa Nyasaye tualemerwe bono bwakire asetole asenchera ya Kristo asoko mwegenere tuabalerwe oboronge bogotoka ase Kristo oboronge bogotoka ase Kristo Yesu ime omwana wa Nyasaye oyo gotaborera oboronge Nyasaye mwenyene ogotobarera oboronge ime ya Kristo Yesu asengenchi yobuya bole ase Kristo bweka na ndonde tayo ase igobono ntobwatie totelia egotwatana na gatiyo muntu bwege saku nomo Yahudi tuabeira abamo ase Kristo ekiagera twensi go twale mere tuno buya bwa Nyasaye tuachire bogeka kurwaso buya bwa Nyasaye twensi
ondeta iyo gokora mayano enoyomo kolende bono twareme bonsi bairwe obuya bwa Nyasaye asenchira ya Kristo Yesu twabaleirwe oboronge asoko mumanyere nainde bono muyahudi tayo na muntu onde bwegesa twenzi twabeire abana ba Nyasaye aseigo egento kelikyale ngigo totagora asenchire iyo basi twairo owekeranigwa kwobuya kwoboronge yani justice igose righteousness ya Nyasaye wethera ase Kristo Yesu. Amen. Iga ngosoma ringaneli igantari gosoma na kinyasaye ayanjetense weka akarua mwana oye omomoimo elinde monto nde bwensi oramwegene tasira monto underline onde bwensi oramwegene tasira kolenda nyoro bugima bwakale na kale. Number 14 twanyorere okogwenibwa weko okogwenibwa kw'omubere imetimilika maruire kwisha. Amina Bishop. Tosome Mathayo. Mathayo 8 verse 17. Mathayo esano na esato 17. Yes, tusome 17 gotebega Bishop. Linyare guikirana eliatebetwe nomubani Isaya ogoteba era kaimukia obore ubwaito na kabugolia amarwaira ito. Amen. Niendele bone kiro Yesu achikorora emiganda emingi yani toigwana neiga bono egererikirane eliatebetwe nomubani Isaya ere akabugolia amarwaira ito ere akabagolia obore ubwaito twabeire abasibole na amangana ya marwaire asemebere abeire dealt with yaikirane imesha. Ebu tosome gitabu kya Yohana Petro yelitangani ibere 24. Petro yelitangani ibere 24. Petro yelitangani ibere 24. Okay. Verse 24 goteba Bishop ero monyene akabogolie ebibe byaito asomo beroye igora asomote akabogolie kikwego ebibe byaito aralinga yabegerere asomo beroye igora asomote bas erinde intuto kwekorwa asamangana yebibe tokwekorwa asamangana yebibe tobe moyo asamangana yoboronge asama otaye inwe mwagweni. Hallelujah. Asama utaye inumwabweniwe awenire asama yani Kristo ni wa miujisha. Biblia goteba lingana lyo musalaba nigo liro push igo liro buchinga asabantu bagosira abantabariri se bali bagotoliwa nechinguru asetole. Yani eko umuntu araboliga nakyo gwako kwa umuntu na mauto yo umuntu aragweni abande basi asogwako kwa Yesu egerasio norwe Yesu gakorete keregendo akabogoli bibe byane nche narengo munyabibe akabirero monyene egerenche nsiburwe akairo burwire bwane nche nagwenerete kokwaso burwire egerenche ngwene ama utaye andete iro kugwenigwa. Haleluya. Na motegereri onde bwensi asole musanione oigwete amangana Yesu atokorereta amayangaiga naye beko kwegena kwa waso munene tigakona gochandika yakona gochandika nase munyagitari kyura cyugwene nase muganga kyura cyako gange gusako rwari nase muntu kyumusabyora agenda gosabere asogo akwa asama ote asogo sionoru kwa Yesu Kristo intwe twagwenere asego toko mukiero monene asoko musaba naso kumonene buyamono asamangano nsi atokorere asokwegena naso kumanya gwaito bono tuamanyirenga asogo akukwaye intwe twagwenere ekiagara abugoletie amarwaira ito na marewaito onsi. Amina. Namba 15 twairwe oimokere yani enchereri yo koimokia chinguru na asobwekeranu bonsi bwogo wakwa amaguta wetera somo ikomo chenu Nyasaye otoikeraniri
Gente kine ketambe to igwete buya. Enchera eria engima full. Ya rentirwe asetole ne chinguru. Asobo ikernu wonsi wo kwa and the anointing. Yomo ikomo chenu ya kolekire. Amen. Tusome wa Galatia 3:13 mpaka 14. Okay. Galatia 3:13 mpaka 14. Kirongo gore Biblia ne Bishop Sobwango mona gitabo kya Galatia 3:13 mpaka 14. Kristo natobore tikurwase okuragiririgwa kwa machiko. Atobore tikurwase okuragiririgwa kwa machiko. Naende irorera. Kristo natobore tikurwase okuragiririgwa kwa machiko. Kristo agatoboria kurwase okuragiririgwa waki amachiko enderera ekero akoretwe koba okuragiririgwa sengencho yaito ekiagera nerikire kero monto oyobambirwe igoro asomote oragiririgwe ono okuragiririgwa kuri gwaito okoirira omonyene asomuberoye asoko bambu asomote ikiagera erikire naragereirie oyo bambirwe asomote basi bono koragerirwa gwaito nero monyene okoirire egero koragerirwa okotwarenge toragereri nande tikobo kabere bono tobe abasibole abana banyasaye boronge asege tabu kya Luka inye ikominesa nasete bukwe goteba rora omoikonya sae ni omoikabwo monene ni gore meyane igoro yane ongakira maguta ndarerie abale bacyandegete gosabataka amangana maya mbarareri abale basibire ogosiborwa kwabo mbarareri abasakole mbarageri mbararerie oboronge bwabo basi bono asengenche yo ere oyoragereri yaninche na wenete kobambu asengenche yo koragereri kukwane Kristo Yesu oragereri gwe asengenche yane ekiagereri kirenga naragereri ere oyokobambu asomote basi akabambwa maana hiyo laana zile ambazo ningekuwa nazo katika maisha zimeenda naye sasa ninamwendea kwa imani na laana zile zinavutwa ninakuwa huru tena huru kweli kweli aba liri mbale bakona kongaina abantu okoragerere gwankole gwechindeli cheino sokoro cheino nchakolete kwebisa kubiria bakoleta biuni asegete abande bagakora bintu getazegete igobono oragereirie ogwanere to ichasomo nene basi gwachire asomo nene gagwachire asomo nene na kumwamini omonene okoragerirwa kwao wonzi kwa irirwe ase Kristo Yesu oetera asoko bambu kwaye ali asomote oirira obore ubwaito oirira marwaira ito nkirenda agotigera okoragerirwa komenya ase tole onyo oirira marwaire onyo oirira marehu onyo oirire okorageri onyo oirire keregento tobaba yeme yaye ortinyire liriko lirigo tosoera otokorire koboyomo intwe na Nyasaye yani mwanya bantu Yesu Kristo otobwatanira intwe na Nyasaye twabera abana baye ngaire ndokoragerirwa gokorwa ngaire ndokomenyera inse yokoragerirwa omuliri olyo gokongaina naye gwancha kwariria inga nobwato okoragerirwa kure igokoragerirwa kure ase chindeli echichaho asengencho kwangire ko bwato ko chindelia no kwege na gwechisokoro na kukwangire ko bwatoka bwatuka kwekana eroiga basi eroiga na akora leria aselieta lya Yesu na akora leirie aselieta lya Yesu bwato ko kwege na gwechisokoro bwatana no kwege no koye kwa monene Yesu Kristo oyo ire tokoragerirwa gweito asomo beroye omonyene twensi twabeire abasibole bwato kana no koragerirwa kuri kweririko na machiko aitaba nyene na desturi zetu shikana na utaratibu shikana na kile Mungu amefanya kwa njia ya Yesu Kristo ili sisi tumwendee totigana na mangane jisokoro no koragerirwa tobwatane amonere asogoseseniwa number 16 otinyirie osalirie
otinyiri liriko iriri arenge asoko bwatana ogokoro na gokora okobwatana okoya na kobeko muhuri ekemanyererio gyokobwatana okoya asetole ntumwanya abantu ekera abekiro muhuri that what he has sealed is the New Testament between me and God himself. Amefanya agano jipya. Wakolosai 2:14. Vitu viachire kweli kweli Bishop. Tigabegende. Okay. Tigabegende. Abakolosai 2. Yes. Ngapi? 14 to 17. 14 to 17. Era gatinya riri koriria riarigitwa samachiko. Riarego tosoera. Eriarenge no bubisa asetore. Riarigetwe riamachiko. Riarego tosoera. Riarego tosoera. Akalitigeria nsemo. Bwatikeria akalitigeria nsemo. Agakora kibono. Akaliakerania asomo salaba. Alafu naboigo ekero aulire abagambe nabale abaulire abagambi principalities nabale nokubwa ebirwaniro byabo akabasokya maiso marore agachenga igora sebale asomo salaba. Noigweta abagambia. Bishop. Noigweta obogambio. Wege shetani. Ngantire ngende 16. Oborwaire. Obogambio bonsi boburuti bomosunte akabotigeria nsemo. Akabobekanse. Agachenga sebale. Asebole bugambe bolia asenchera yo musalaba. Elio nalyo lingana lenyasa. Amina Bishop 07 Subwango 0785102102 0704102102 motegele sangana to SMS line 70610202 timaitingi kirewe semiri wetera satori manyilinga na simambia bonigo motegereli nabo gusangana to SMS line 7061020102 ndo chasensemo ya TikTok agontenga Polycarp watching live kurachisemo cha Qatar agatenga Magi Salimia Bishop na Peter no turina ya simambi tupo tumesalimika na uwe na wakati mwema. Wewe ni balozi wetu katika njia mashariki ya kati. Avana radio hello agatobwato kanyekorwa sikingenjo cyitu cyamakweli onyo na tu arengere tu abangiri gusira ono rero iko turaba sibule na ende nturi ko genda asare gwetera so muntu gete omanyete kale abantu go baga etira se asaba kwani bagenda babarwere bimwanzo egere barusi kwebibe yes rero igango genda se yeso nchebene utabwa timboli namutebi umuchando ne timbwa tiemboli timbwa tiengoko na ndi bari ku omanyete gwara ko kole bibe ko maite ngondi nero kuchikonye ngono teyo rero una ngondi chitayo ebibe nyasa yeso agabibe ko musarwa naendo maite na chibo Justin chingondi njiri chitabwa timato nyasaye tachanje tale kuchanjera na chiri ya naende boni kyomo elio kyomo eli na machiri kwa evangelinga na ki tigango tutigenjereria abantu togusaba nga ntume tinyasaye nabanya bibebo gokumya ikimanye tingi tokobera nebebo gokumya na nyasaye obekire bibito musaraba igoro na ndogo sababu after 1 minute na ndogo saba the same way tata gaki nande no teunga sabere ndagira ntunabanya bibebo gokumya asante Justin okay Bishop vitu vya chire sana nganjire totoboki nganjire Bishop tumalizie hapo ono yunge yako le vuna yes Francis nabono na muntu na kadi kusina ngamba ngana kizire kanisa na ngamba punako ngambe kyagara nere kugabwa kale sakale kugabwa yes asante shukrani sana ngachire Bishop tunyura mangana majasintira yobo kino satatu cyabeire lakini agotenga Charleston sase omwana bo mungina korwa eskim agotenga magito kotonde nsabeli baga aseda kikayemo please chofre remera yakego nsabeli baga lyo gotebaiga
omu bishop witokuru kwa Nation Mahangi mu bishop we district yaitu ya Getembe asiretie nyina pole sana mama umungina Paulina mungino lia asirete last Sunday gatokorwa ankonyora report isikali ngumungino sirire pole sana so wono a family ya bishop abana bahe akina Joshua akina Caleb akina Eric akina nani Malak na bonsi akina Kali akina nani huyu akina Masi akina Sharon wale wote akina Alice abana bamwabo Bishop Mange akina Alice na abandi bawo Stephen Okeiga engora ya ito korwa radio vuna semore asobonge na ndasobonene Nyasaye ale michinkoro chenu chinga kichiga chemiro biligenderete amanganande ntobalentere baadaye muna emiro biligenderete lakini sibono kanisa ya Full Gospel Church chinsemo cha Getembe na district ya Getembe ngima manyanga ntobwate amanganayo na ende Nyasaye na inwe abalemi kyera na abamo waino abali mu bwato bokongo pole sana bishop pole ngora yana nenchene sana ngachira motigiri nsabu kwa bira chadaka ni bira chaminchiri chinsani sato chebo na mambe mangana majasinchira yobokera ayana mangana maya asinjira yobokera kurwa chinkongo inyichense ime ya radio vuna bamenyi be kaunti ya Nyamira basege turi kubwata chikora na kweli kibuna ba kichukura bose bachole bone bo mwaka bwechiri bube na 25 nebere heli koleta monchole yobora negati yababwata nikura sekia magia ODM niko bagendere ko segeta ogo sira gwa serikali ra bisibone ya Kenya kwanza elio kore ni muraibu ensobono William Ruto sobachole bone bole bosio babwatani ba serikali ya Kenya kwanza niko bagendete kugikiria o mabwense mu kwamele serikali semero bili babwata bayo kugikiria serikali ra bisibono yemuna yanda mangu mwanchomo tegereri na kwali ngumenya senchirere yobo ikira no chinsisa to chebono mambia kongoro kwa Geoffrey Ngongo oyiboro kiriganga yokoli kero kyo gavana hase county ya Nyamira James Ongera Kemoni ogende gusegeta abantu be county ya Nyamira kweli kibuna bagechukura bose bachole bone bu mwaka bwechiri ube na 25 nebere helikwebeka saga yakoleta moncholi yobora imense ya Kenya ukwana hase chinkwana chema sema munegeta senikere de vuno botuko bugukerero asoboro belyo obwabara ina magendro niko Kemoni agende gusegeta bananchi kurwa se county ya Nyamira kweli kibuna bagechukura elio kobaseri bagali yakoleta moncholi marongi me county ya Nyamira na Kenya yonsi kerekyo ningagende komachobora yobe bara se county ya Nyamira bagendete kwere county agendete gotigara maega kemagendro watachikadi jenu chechukura na chirocho egero muikali mwonyole nafasi yokochora ebiongozi motagete na ndi esenata alire binyole bingi bya Nyamira na bondo cha bantu batanaki kemundi tonso ko Nyamira yeito na bawateva kunyurusio sebe mutaromobe ebe account bwata maskani kemundi na bagocha agambe n'abanyamira tali abagambere oyiboro kiriganga yokolige kero kyo bunge me bunge abara bwa se county ya Nyamira murara ke basobwe sokirna ko machega tia bara ikurwa soro gongorwa gusi barakane kubwate sio mwalinda mwananchi na komotiga homorwaniri bwe kero kyo bara ibwense kurwa soro gongorwa gusi Dr. Fred Okengo Matiangi seganga bwate yokolige kero kyo bara ibwense kagukwana hamonigeta seni kere diovuna se chinkwana chema se mubutuku bukerera somoro bali bwa bara ina magendro ni gomorara ke basama chirigati ya bara ikurwa soro gongorwa gusi bakora gwa muno mubunge bwense me kitutu chache South Anthony Kibagendi na baigumo senator we county ya Kisii Richard Momoimonyonka hawarekani ko koboko obo mubwali na mwananchi hasebo ikabagende kumwakire ko como senator we county ya Nairobi Edwin Sifuna ko baseri bagali yeri ko chikolige kero ke bora ibwense chinga kya machiri getambo kerekyo ni gomara data bere bunege tambo kereke ni oge kuri na bananchi ko rasoro ngoro gusio kwegene go chasa bara ibange bunabwe abarekane gotika ko bwate siga saukyo mugusina kwenda ko bwate se abantu bande na nemono chinga geji ko bubu mugusibo gande to goseke to bosu bocholi bonene amangana omujumbo kitutu cha South Anthony Kibagendi akwane tali keumbwa somo president ya chete kogikeli alingana lililio bogun atebanga lende abantu mbale kulingana nera ruchi ngabatumire na Ruto bache kubanga abantu sababu ale gukwana bo nasingincho natebanga egendegege
koro kwa Linda Mwananchi na chakire koke doubt na nena chakire kukumelianga ekerenga kia polling kerekiek asinge njuntu tore Jubilee Party lakini Linda Mwananchi bagote anga nkorosi bali kiama ba kolonche in August nisinywanga igobono Jubilee tore gosine kiama ikitokanye into etogo Dr. Fred Okengo Matiang'i for president mano ito nera gambe na nditali asinge njutwaro mwano ito no mwano ito ule performer bono na barabuga Linda Mwananchi bagote Sifuna for president bagote anga Sifuna the 6th bono zinyunga Sifuna mogo support for president ose Matiang'i mogo support for president ekero ngoba boli elia ebagonte binga yayo maitalia Matiang'i takunyara kobe president ne kura yo mugusiyoka etorali Linda Mwananchi elinde Sifuna tumwagache tumanya ko mwagache go support Fred Matiang'i nande mekutano ya Linda Mwananchi always mbali komisi no balelioka emekutano ya Linda Mwananchi lakini emekutano ya Dr. Fred Matiang'i ekerago chikulikia chikura isiko mbayo FM kene ke mangane yogende to kota kerari divuna 102.0 FM manyugubina gwateka kurwa chingongo nyechense ebarasa yabaisiko bibekelise Katoliki nigo yichaniro komenta kana ko bikole byo kabantu bale ne birwaniro babere bagosaga ne mesangerekano aho yagesia semense ebarasa yige koragwa muno munyakero gobo omwaki Bishop Makumba Muhati ya Diocese ya Kisumu nigo abaganiri bo igabasa egwetanga kurwa sabana siasa bale neganga yoko batumeka sokoleta chisaga imense ya Kenya sokuturubani mesangerekano ukwana chinga kichomo yagabuko bekurwe gutwa kwa moisi kobi Simon Peter Kamomoe bwe diocese ya wote chinga kyabekeretwa gutwe yo buno moisi kobi okabere bwe diocese yegotoka se county ya Makueni ya Bwigoro nigo aseri yogeremo abwatani nse barase yo ya baisiko bekelisa Katoliki batabere ne bikole bingabu nebyo nigo bikoboko osare gocha sobolendi bwense ya Kenya. Don't accept and allow yourselves to be used, misused, and abused by some of our unscrupulous leaders who don't mean well for you and certainly not for the country we love so much. They pay you, but what do they pay you? Even what they pay you, you can't use it for anything meaningful. So please, our young people, refuse to be bought and refuse to be destroyed in youthfulness. Na kama picha zile mimi nimeziona kwa magazeti leo ni za ukweli, mimi naomba nyinyi wa Kristo wote muombe nchi yake. Tuwe na amani. Tupige kura bila bunduki, tupige kura bila watu kushurutishwa, na tupige kura kwa amani. This country is bigger than anybody else. We know we have come from the history where we also had already tribal groups. Mungiki called them, Chingororo called them Mozambique and many other things, and we noticed how the country went down into the ashes. Semona yo kiama yo ODM gwetera somo nyakerugo gwe kiama ekemo sobate Gladys Wanga ni ya tabirne kiama ekenigo kerache koro isyo kobwata na uko yama ne kiama keriki ya UDA ukwana somo yega we kiama ekyo Hassan Semo ya Gashuru hime ye county ya Kajiado gati yabara ikurwa se kiamekyo nigo batabirune kiamekyo nigo kerache ko gendra ko roisi ko bwata no ko korache ko gakonya na nemono ko bua hobochori bu mwaka bwe chiri bubere na 25 nebere nigo no nyina bo bagende ko mochigati yobo bwata ni korwa sensemele kwa mere serikali se kwenda ko ikele serikali ya monemero belio egendrete wikirania imense ya Kenya. If you count all our votes and you put together with UDA votes, tutakuwa pale na kura ambayo inaelekea milioni 17. Sehemu yoyote ambaye walikuwa wanasimama na baba katika serikali ya broad-based, sisi pia tutahakikisha chama chetu cha ODM imesimama na hawa. Kura ya urais ya Jamhuri ya Kenya sio kura ya constituency moja au ward moja. Tukiwa na candidate wa chama, uende ukampaign kwa huyo mwanachama ambaye sio mwanachama, unakuwa disciplined na party. How do we capture power? Tuchukue governor, tuchukue senate,
tuchukue women rep, tuchukue bunge, tuchukue MCA, tuchukue kila kitu, tuchukue president. Tunasema watu wa two term. Ukiona ile basi ya Gachagua anasema imejaa. Imejaa lakini hakuna Masai yako ndani. Imejaa lakini hakuna Mpwani yako ndani. Nsemo ya babwatani kurwa se serikali ya Kenya Kwanza bagende gusegeta bakenya kwelike buna bakichukura basuba bacholi bonene iliko yesira serikali rabisi bona ya Kenya Kwanza kwigire ukerogo kya ikyoborai na nemo nebirogo ao haso bacholi bogoja igati barayabwe nigo batuguterare huko ko moraibwe ensobo no William Ruto aso bacholi bokebwe ensema ya Olkalawi me nyandaru abagota buno moraibwe ensetara siro gosiro kwa kurwa sorongora Mount Kenya barayaba korago muno waziri bobokoltwe serikali ya Kenya Geoffrey Ruku na boigo homonogere bwe bungenene Himense Moses Wetangula chinga kibaraya balenga semesangerekano on hasi county Jebusia ili Kakamega Baringo na be county ya Nyeri nigo bagende go segeto go chorwentunda ya kabere ko moraibwe ensobo no William Ruto chinga kibagendete koraga kerage ekiara go cha sense melio kwa mele serikali aso kuikira ni siasa ibato ile kobe yobogesako. Wewe wa kelele, wewe wa ukabila, tunakuambia kizi moja ya Okalao, ya imoja, kuku ikitega, uwezi kuwa unapiga kelele. Kama unataka kuwa kuku, ukue nini? Na sisi tumeamua tukua kona ile. Hiyo kona hiyo mnajua hiyo. Hata kama kuna maneno hiyo mnaambiwa hiyo ya Okalao, tutashika shingo. Hakuna mahali wataweza kupumua. Hakuna mahali wataweza kupumua. Tukianza uchochezi ambao unafanyika saa hii kusema watu wetu, kwani watu wa Kenya ni watu wa nani? Sisi ni watu wa Kenya na ni watu ya serikali moja, hatutaki kugawanywa. Wale wakipata kitimoto wanaanza kutapikia sisi. Walipata kitimoto pale Olkalao, wanaanza kufuria sisi ni kama wamepata ulimwengu yote. Shetani ashindwe ama asishindwe. Na sisi tuko njiani tunaelekea Singapore. Na kwenda Singapore lazima watu wa Western pia mkue katika hiyo meli. Go totigareta samangana ligete no bachole bonebo mwaka bwechiri bubene 25 bere sema ya babwatani bobo moboline mwananchi niko batabiribuna niko barabulikyo bomobwe buna hekia mabosu bachole bonebo mwaka bwechiri bubene 25 bere gukwana hase account ya Taita Taveta somo seneta bwe county ya Busia oyo olenga mona babwatani bande kurwa sekia mekyo ya wosobo mobwali ne mwananchi Godfrey Oso seniga tabiri no bomobwe negati yechinsema chiti chibwata babwatani abange na inde nachyo chianchire n'abakenya gosene ensemo yanchire n'abakenya mono na igo nigera siri bagali yali ko molino morebwe ensobo no William Ruto entunda ya kabera bisi asobo chole bonne bogocha ninkwana bwe ya rekante ko goko boka mona babwatani bande bo mobukora uno moseneta bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna igati abo babu wino igati ya babwatani bande barekante ko bwate sinkwane yiboso bachole bonne bu mwaka bwe chiri bubere 25 bere Na hii linda mwananchi itakuwa chama. Tunaelewana? Hii linda mwananchi itakuwa nini? Itakuwa nini? Na hapa ndio roho ya Raila Amolo Odinga iko. Wakati hii tu hatutaki kwenda kotini. Tunataka tuwe kama watu wa Okolao. Tujitokeze nje. Polisi wawe kama raia na tupige kura. 2027 kutakuwa na mvua na kutakuwa na mafuriko, na hiyo mafuriko itabeba ufisadi wapi? Baharini. Itabeba ufisadi wapi? Ukosefu wa kazi, abduction, mauaji ya vijana. Nataka kutangaza leo hii ODM imekufa, imenunuliwa na Ruto. Kama Olkalawi nituonyesha alama, tunajua ya kwamba dalili ya mvua ni Asarobati ruwe no koptora mangana maya senchiriri yo boikeranu hisato chabono mambia kolende chinsainye kwerenande ganko manye yomananda manga senchiriri yo wenge ngongoro ko Geoffrey Ngongo na kogane irio botegereri borobia Uyo noro mweli obwa mangana maya asentira yo boikeranu Vuna FM
Keminero. Liberia gesiasa nikoligasene kwimuka igoro imense bosibo bochoria bonne bumwaka bwechiri bubene 2025 chinga kibane siasa bange barekane kweruta getia soko lige birogo ao byoborai ekero liberia ligendete kwimuka niga basae bagende gusegetwa wetanga kurwasa bane siasa bali neganga yoko batume ko basoko leta chiburukano nabo igo okuburukana asemesangerekano ao asencheremo yo okwimanyekaniga siasa anonya nabo abarai ao kurwasa rugongoro gusi nigo bagendete gusegeta basae wetanga kurase abarai balineganga yoko batume ko basokoleta emesangerekano igatie barai bagendete gusegeta basae wetanga kurase ko tume ko bamona bana siasa ngamona barai bechidini abarai bage siasa naboigo igatie barai babasae kurwa sorogongorwa gusi abagende gusegeta basae wetanga kurwa soko tume ko bamona bana siasa Moses ondie kino monyakerogo babarundi ba boda boda hase municipality ya Bosongo ne county ya Kisii hoyo gende gusegeta basae utatume kobe hamona bana siasa abu balingete ko batumeka asencheremo iyo koleta chisagasaga ase emesangerekano imense siasa ya bairembe moso asabagendi baitu bechibibi na bana baitu na bali bigori torabamo abana baminto bali toreke baruneke tuatume kibwa sencherembe woita abantu na kuminyokia abantu bali tokomenya na barwa sayamu twarangerigo abana siasa batutumekira sencherembe ntengo sabanga bayuri baito onye kubwato mwana wo Burundi pige mokwanere kabo soka kabo genda ase siasa ka kuibungese ginero araru usiororo ebagenda ruge pige igomine ndinga bakomu gakogo onye karo gago ndibigera twensi no turase sabari kwanto baitongo sirabara kwanto baitu babu ni moroche bikore bigenda takokora kana se municipality yeto ya Bosongo na nduna foto yanda kwenye kikeringa ya binte bitibikoba aba moro baitu mbale bayigwe gasyo kwabusa aliese tawo dakile banyonchoira lero no kubuna bakubuna bantu pangira bali mwakole byasara moro cyaliye tawo n'ibintu bigenda takokora kana so tuwata na twensi tokonde mwime chande yere nekero tokogenda se chikura muri yeringa kimogwa gachikura onye mwaro jenga mwakorta magoso 2022 gaki mu irora magoso ari more kepize ya sato konye tuwata na toganyenga kyago cha togenda igo boigo oyiboro kireganga yokorigekero kyo gavana hase county ya Kisii Ezekiel Machogu nigo boiga gende gusegeta basae wetanga kurasaba na siasa bagendrete kubatumeka asokolita chisagasaga imense asa machiri boige bikori byabere bikoene kiwas chinsema asaba sai babere bagutumeko be asoguturba nimesangerekano ya gesiasa nigagende gusegeta marembe chinga kiense ya Kenya gasene kwero buri cyo soba chole bonne bumwaka bwechiri bubere na 2025 nebere tegetoko ba tebya abantu baitu bagusimba roche ubuchambashi bwasoire terase abana baitu bagutumika senjerembe kunamangana abakeumbu bachikurwania abande mpaka kareta maafa kareta makweri yoyo muito kurukwa fini sento siemo mapinduzi alina mangana tabone tokorekana kiagara onya tokoligi chukura onya tokoligi oborai igaturi asenjere yobororo asenjere amaskani tari enjere yo goiterania manyinga mutu asente igwikeke wange ekyo n'abantu witana kinungu abantu witana emioro abu asete tobwana tiguika tugende kuburia serikali nga tabatari tigaba shikali bakole gasi ya biru gwenderete gucunga maisha y'abantu kiagara tugutiga enamune yega nderete nga abantu bagusagana mu gasuyiboro yibono ntoto ni security awo na inji bagujigurwa n'abanyana asabana boigo hoyiboro kireganga yokorigekero ke borai bwense wetrase kiamage Jubilee Dr. Fred Okengo Matiang'i obwata namo nabara ibande imense ya Kenya sokwenda koikire bikore ebye chisagasaga bebere ko korekana sorgongorwa gusina Kenya yonsi chinga kiboiga gende gusegeta basae utatume ko bamuna bana siasa chinga kigende gusegeta molembe mense ya Kenya bosibo bochole bonne bumwaka bwechiri bubere na 2025 nebere lakini musiese nga kinyinge ko 1963 na zo to bwato molembe none kero tu atwaliro bugambi byo mubire byao kunekera na lengo mu minister na lengo mu minister Jubilee myaka ikomi umugaba no itokizi no ngwayo lengo mugaba no ODM tunabona simba araje aro ODM Totuwa inchaina ereto bogamba obisambo kiomengeri nangenje abana bamindore so bogamba tokukwara na bana bwamo kunabanta abamo toigwane tobange bintu byaguzi bigenda burunge akoko genda guchibosyo tafadhali tali lazima umuntu ito umuntu umanya ko make a point
tia saba omwana ominto mapendus osirire otigire omwana omusini ndio koro kufide tera litukago ta komisisa atomo avions obuanjani waisenga bobore kurwaseka tia akina asabire nyasao lia wada na awa atenenie amangana yogo iterania amanyinga sengeje ya siasa egera yagendrete hoiboro kireganga yokorigie keroko kyobo MCA hase wodi yerigo maime kitutu masaba se county ya Nyamira Johnson Omari nigo agende gosegeta basaebo igo gwetanga kurwase ogotume koba muna bana siasa gakolengania ebikori byabere bikokorekana sorgongo rwogusi buna nigo byabere bigosalia abasae rieta na nemono chinga kechiga bagendete gosegeta bora yoboronge bosibo bachole bone bumwaka bwechirubube na 25 na basaya bange barekane korutageti asokorige biroge ebyo chingaki agende gosegeta basae gututumeka bubabo n'abana siasa korende kwebeka sagaya elio gokora monchorere yoborayi bosibo bachole bonene elio kwegokera yoborayi boroboronge maega iyo bachole bone bumwaka bwechirubube na 25 gusaba basaenga emirimo nemengere Kenya ina baranyare gukora benyorere ngeria yabo y'uwikine gusugukine che familia chiabo kamuranche ligie mirimo yera abakonye na limuranyare gukine chinga chino libaga mu gutumika n'abana siasa bobe yagera omorembo salikaneri etalia salika naende yanyarekananga no kugende chera nabo kugende ikiagerekero gwasari omorembe usikuwa ni y'omuntu usigwitira omuntu nabo gusibwa kare na kare yatokanga omwana siasa uri ugutumite erete iyo naye bwie kutigarete ensemo nabarayibage siasa korwa sorgongo rwaguse nabarayibe bikundi byabasae ababiri bagusegeta omorembe na nemono gutatume kobe kwa basae ime orgongo rwaguse abarayibe jidini boyigomba ratigumaega se ogosegeta basae wetanga kurwase ogotumeka obamo n'abana siasa gukwana litukore juma se amatanga yamo ime kenyoro kenyango kegotoka se wodi abubaracho se county ya Kisii igatie barayi ebechidini baikirenta somo yigoyibwa amatanga na nemono bakoragwa hamo nafata Wilfred Oseko kurwa se parish ya Kigati bagande gusegeta omorembe bosibwa abacholi bone bumwaka bwechirubere na 25 chingaki nonye nabo bagende kuyikire bikore bibere bigokorekana sorogongoro usesa matuka bwangoiga ebyo berekane kubaterania basaya sokoleta chisagasaga imense cases of bullying igaga say to goitana kinata leta bangwana bani and this will not be fair to address the nation sisi wenyewe ni tutagoita